Hola, buenos días. Buenos días, ¿verdad? Buenos días. Por la gracia de Dios nos encontramos aquí, ¿no? Porque Dios así lo permite para que podamos alabar al Señor y para que podamos entonar sus himnos y para escuchar más que todo la palabra de Dios. Este es un tiempo muy hermoso para mi vida, para la vida de cada uno de nosotros, ¿no? Yo recién he llegado de viaje ayer, pero un poco, como dicen, ¿no? Tal vez me he ido al oriente y un poco afecta la altura. Cuando viajaba yo de niño no me pasaba nada, pero ahora realmente es diferente. Bueno, vamos a comenzar entonando el himno número 511, por favor. Himno 511, Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es mi amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó y la entrada Él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con Él. Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Realmente Cristo nos ama, ¿no? Porque Él entregó su sangre y su cuerpo, ¿no? En la cruz para volvernos a conectar con el Padre y de esa manera hacernos justos, ¿no? Santos y perfectos. Ese tiempo estaba viajando por Trinidad, ¿no? Fui a visitar a mi padre y anteriormente le predicaba la palabra, ¿no? Y estando allá él mucho tiempo a veces olvida, ¿no? Otra vez me permitió el ir allá y hablar de la palabra, ¿sí? Todos los días, unos 3 días me quedé allá, como, no sé, me compartía, ¿no? Cuando viajé a Argentina con mi esposa, así como Dios también me ha permitido viajar a diferentes países, a Colombia, a México, a Argentina, tantos lugares realmente que podemos conocer con la misión. Y así hablándole constantemente, a cada momento, fervientemente, ¿no? Yo puedo ver que él ha recibido la salvación, ¿no? Y ahora él tiene mucha sed, mucha hambre de querer recibir más palabra, ¿no? Y me pregunta, ¿no? ¿Cómo es esto? ¿Cómo es eso? Wow, eso se ha vencido, ¿no? Ah, realmente nosotros somos justos, santos, perfectos, dice. En otros lugares no hablan así, dice. Yo por eso estoy muy agradecido, ¿no? Por haberme permitido llegar hasta allá y compartir con mi papá. Bueno, vamos a seguir cantando al Señor. El himno número 362, por favor. Himno número 362, anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que trabajará hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Realmente es una gracia el poder trabajar para el Señor, el poder predicar la palabra, el poder compartir estas palabras tan bellas que nos dan vida, ¿no? Bueno, continuando, ¿no? Y así me encontraba allá y todos los días le decía a mi papá, ¿no? Nosotros somos justos, santos y no tenemos pecado. Realmente somos perfectos, ¿no? Ante los ojos de Dios más que todo. Porque ante los ojos de los hombres, nosotros somos los peores, ¿no? Realmente somos criticados, juzgados, humillados. Pero en nuestro corazón, ¿qué está? De nosotros, ¿qué de bueno sale? Nada bueno, ¿no? Porque de nosotros sale lo peor, lo malo, las injusticias, la lascivia, las transgresiones. Tantas cosas malas salen. Por eso es que nosotros debemos acercarnos a Dios, ¿no? Para que Él pueda, mediante la sangre de Jesucristo, reconocernos y vernos, ¿no? Así como sus hijos, y pueda trabajar en nosotros, guiándonos en su palabra más que todo. Vamos a entonar el himno número 500, por favor. El himno 500. Himno 500, en presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro que será. Cuando al fin en pleno gozo Mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar, mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara cuán glorioso ha de ser así vivir, ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Nosotros podemos tener esa gracia de poder verle cara a cara, de poder escuchar su palabra, de poder servir al Señor, ¿no? Nosotros tenemos que estar preparados de tres maneras, dice, ¿no? En el mundo están preparados para comer, dormir y luego a satisfacer sus necesidades, como decir. Pero una vez que nacemos del Evangelio, nosotros tenemos que estar preparados para viajar, dice, primeramente, a donde nos mande el siervo, a donde nos diga, ¿no? Vamos aquí, vamos, vamos allá, vamos, como en el cuartel, ¿no? Vamos a ir a tal lugar, vamos, decimos. Luego también tenemos que estar dispuestos para poder predicar. Vayamos a donde vayamos, Él nos puede permitir eso, ¿no? El poder predicar la palabra. Y por último, estar preparados para morir. Realmente es un evangelio muy hermoso el cual podemos compartir. Y sabemos a dónde vamos a ir después de este mundo, ¿no? Vamos a ir hacia Dios. Vamos a ir hacia su gloria. Por eso es necesario el poder predicar otras palabras, para que juntos, a otras personas, para que juntos con ellos podamos ir. ¿Y cuántos no queremos ver, no? A nuestros padres, a nuestros hermanos, a nuestros amigos, que ellos también podamos, con ellos podamos compartir ese reino celestial. Realmente es una gracia la cual Dios nos permite este tiempo. Vamos a entonar el himno número 460, por favor. Himno número 460, porque Él vive. Dios nos envió A su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor, batallaré al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Nosotros viendo a Jesucristo, viendo a Dios, ¿no? Podemos decir esto, ¿no? Porque Él vive, triunfaré mañana. Todos los días son para triunfos realmente. Predicando la palabra, compartiendo esta palabra, realmente todo es para bien, como dice, ¿no? Porque para el cristiano todo le es para bien, cualquier situación, sin importar cómo vivamos o cómo estemos. Dios realmente, Él se encarga de nuestra situación, de nuestros problemas. Nosotros nada tenemos que hacer, más que solo creer que Él ha muerto por nosotros, ¿no? Él vino a este mundo para morir por nosotros, para que con su muerte pueda salvarnos del pecado, pueda librarnos de la muerte, de esa muerte espiritual, ¿no? Realmente es una gracia el recibir esta palabra. Vamos a cantar el himno número 222, por favor. Himno 222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente es maravilloso el poder servir al Señor, ¿no? Porque Él nos ama con todo su ser, ¿no? Como está escrito, ¿no? Porque el amor todo lo soporta, todo lo aguanta. El amor no se desvanece. El amor es todo para con nosotros. Él realmente nos ama con nuestros problemas, con nuestra situación. No importa cómo seamos, pero Él nos ama. Y una vez que volvemos hacia Él, realmente Él puede trabajar con nosotros, ¿no? Haciendo las cosas perfectas, haciendo las cosas más hermosas para nosotros. Realmente su gracia es admirable, ¿no? Vamos a entonar el himno número 313, por favor. Himno 313. Los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán, caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová, cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. En los brazos de mi Jesús hay lugar de consuelo y luz. Él nos brinda su gozo y paz en el sitio de solaz. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Vamos a alzar nuevas alas, ¿no? Nuevas fuerzas para ir a nuestro Padre Celestial. Hasta aquí, muchas gracias. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto aquí en la iglesia, escuchar la palabra y también, ¿no?, meditar juntos. También los hermanos que están conectados en las redes sociales, a través de Jerusalén Radio o también a través de Facebook, también darles la bienvenida, ¿no?, y estar juntos esta mañana. Vamos a recibir la bendición. Entonces, para el culto de esta mañana, voy a invitar al diácono Fortunato Yujra, ¿sí? Él va a orar por el culto de esta mañana. Mientras el diácono va pasando, también voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pasar a la parte de adelante para tomar los primeros asientos, y así también los hermanos van llegando, ¿sí? Entonces, adelante, diácono. Oremos, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, en esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia para escuchar su palabra. Este tiempo, Señor, la iglesia, uniendo el corazón, pidiendo, Señor, un lugar amplio para la iglesia, Señor. Usted nos dio un lugar, pero, Señor, ayúdenos a caminar, mirar su tu promesa, Padre. Realmente, Señor, anterior domingo nosotros escuchamos de aquel ciego de nacimiento. Él vivía miserablemente, quejándose cada día. No tenía siquiera esperanza, pero cuando se encontró con Jesús, él podría tener esa libertad. Aunque él tenía que llegar a ese estanque de Betesda, muchas dificultades pasaba, pero en su corazón tenía palabra de Jesús. Podría llegar. Nosotros también en este tiempo, Señor, muchas dificultades, situaciones, aflicciones podemos pasar, pero Señor, usted nos ha prometido, yo soy tu escudo, yo estaré con vosotros, dice el Señor. Sí que usted todos los días está con nosotros. También, Señor, te pido esta mañana, los hermanos que aún no llegan, Señor, usted mismo puede traerlo para que juntos podemos alabar, glorificar tu nombre, Padre, porque usted nos dio la vida, Padre. Gracias, Señor, te agradecemos, Señor, por todo esto. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Queremos saludar también a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quimes, Surani, Catuluni, Rurrenabaques y Veralta. También a los hermanos, ¿no? Invitar para que inviten a sus familiares y se conecten, ¿sí? Y escuchen también la prédica, sigan las transmisiones de los cultos, las reuniones. Bueno, esta mañana, hermanos, también quiero invitar, ¿no? a la parte de los testimonios, ¿sí? Para juntos compartir, ¿sí? Cómo Dios está trabajando en nuestro corazón, en nuestras vidas, ¿no? Entonces, para esto voy a invitar al diácono Jorge Parrado, ¿sí? Quien nos va a compartir su testimonio. Adelante, diácono. Pedir a los hermanos también, por favor, ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar. Buenos días a todos los hermanos, hermanas. De tiempo estoy subiendo para poder hablar de la obra de Dios solamente, ¿sí? Antes de eso voy a dar lectura a un versículo que este 2023 está trabajando en mi corazón, aparte de la promesa, ¿no? Solamente quiero que escuchen, ¿sí? En el día del bien goza del bien y en el día de la adversidad considera. Dios hizo tanto lo uno como lo otro, a fin de que el hombre nadie halle después de él. Una palabra que este tiempo está trabajando bastante en mi corazón, porque tanto como guía de la zona de Miraflores, estamos viendo también la alegría, también la tristeza, ¿no? Nos hace ver así. La alegría porque hay hermanos que se están presentando a la Embajada de Estados Unidos para poder tener la visa para viajar tanto a Atlanta como Los Ángeles. Y Dios está trabajando y les están concediendo esa visa a través no del esfuerzo o de lo que tienen ellos, sino a través de la obra del Señor, ¿sí? Entonces podemos ver que Dios está trabajando y que Dios es misericordioso. Este tiempo hemos estado escuchando y hemos estado orando también durante esta semana, cómo Dios derrama ese amor en cada uno de sus hijos, ¿sí? Ese amor celestial que Dios derrama y nosotros podemos captar a través del oír, ¿sí? Si nosotros realmente escuchamos la palabra del Señor y la palabra del Señor trabaja en nuestra vida, podemos avanzar. Así está trabajando en mi vida, ¿no? Como guía de la zona Miraflores. Este 2023 con mi familia teniendo la comunión, queremos avanzar. Este 2023 queremos desechar el pensamiento. Como esta mañana, pastor, en la reunión de diáconos y obreros nos compartía algo muy sencillo, ¿sí? Escuchar, ¿qué es mejor? ¿Escuchar la palabra de Dios o la palabra de Satanás? Dice, ¿no? Entonces, la palabra de Dios nos va a llevar a tener esa felicidad, ¿no? La paz, la tranquilidad, la misericordia y la gracia. Pero escuchando a Satanás nos va a llevar a tener maldición, ¿no? Entonces, por eso es que siempre en mi corazón, este 2023, hablando con mi esposa, con mis hijos, con mi yerno, entonces nosotros ya en mi corazón quiere volver a ser el diácono, el hermano de hace muchos años cuando yo recibí la salvación, porque tiempo desde el 2022 hacia atrás, He estado juzgando mucho al siervo, ¿sí? Entonces yo estaba mirando mi fuerza, estaba mirando realmente mi sabiduría, sin saber que yo me he alejado del Señor, ¿no? Totalmente. Entonces no estaba encaminado. Pero cuando uno tiene la comunión con el siervo, ahí dice, usted está lejos de Dios. Entonces eso me hace meditar. La palabra que hace, me hace meditar. Por eso dice, en el día del bien, goza del bien, dice, ¿no? Cuando Dios así, a través de que yo empiezo a creer en la palabra, empiezan a hacer más, empieza a trabajar el Señor en mi corazón, entonces, ¿qué es? Llega una alegría a mi vida, ¿no? Entonces, este tiempo, este 2023, queremos avanzar así con mi familia, queremos realmente dejar ya todo, dejar de juzgar, escuchar, obedecer, que eso es lo más importante en el corazón. Y eso estamos transmitiendo a la familia de Miraflores, a la familia de la zona 5, porque este tiempo, ustedes saben, en la zona hemos recibido, como dice aquí, en el día de la adversidad considera, dice, ¿no? Hemos recibido una situación, el fallecimiento de hermano Carlos Heredia, ¿no? Que él estaba sano, pero Dios quiso llevárselo, Dios quiso, lo llamó. Pero muchas veces a través del dolor nosotros no miramos la voluntad de Dios. La voluntad de Dios es que Él da la vida y Él también la quita, ¿sí? Entonces nosotros debemos, porque al llorar, al decir por qué realmente, ahí estamos juzgando a Dios, ¿sí? Él se manifiesta en los santos justos perfectos, ¿sí? A través de su voluntad. Es bien importante poder ver esa parte. ¿Hay dolor? Sí, hay dolor. Pero ¿qué dice? ¿Qué esperanza hay en la palabra? De que más adelante, cuando venga el Señor Jesucristo por segunda vez, lo estaremos viendo, dice, ¿no? Ellos vendrán, solamente van a descansar. Esa es la vida del justo, ¿sí? Entonces, eso es lo que nos da esa esperanza de que un día estaremos volviendo a ver a aquellos que realmente creen en el Señor y han creído y se han ido, ¿no ve? Entonces, eso nosotros estamos transmitiendo. Y como les decía, también viene la alegría de que estamos transmitiendo el corazón tanto del Señor a través de la guía del siervo, ¿sí? A través de la guía del siervo, que es bien importante en nuestro caminar. Si nosotros no vamos a escuchar la voz de Satanás y vamos a escuchar el pensamiento de Satanás, vamos a sufrir lo que dice Pastor Oxopar, aquel que mira su situación sufre, dice, ¿sí? Entonces no nos permite, el Evangelio no nos permite ver la situación, sino llega, para nosotros es bendición. Esa bendición es bien preciosa cuando uno llega a discernir para qué Dios envía la herida, para que Él mismo la sane, ¿sí? Eso es lo que dice la palabra. Yo te hago la herida, yo mismo te la sano, dice. Yo te mando el problema, yo mismo la voy a solucionar. Pero ¿cómo queremos hacer? A veces en mi corazón entraba a partir del 2022, 2021, 2020, juzgando al siervo, ¿no? Diciendo, ¿por qué? No, pastor, no se hace así, usted no… Alguna vez que le había mencionado, ¿no? Cuando llegó pastor aquí, yo le había dicho, pero si usted es extranjero, este es mi país, le decía, ¿no? Entonces, ¿dónde estaba el crecimiento espiritual para escuchar la palabra? Nada, no había nada. En vano había leído yo 11 veces la Biblia, desde Génesis hasta Apocalipsis. ¿Qué había quedado? Nada. Entonces, ¿qué era mi esfuerzo? Yo decía, he terminado la Biblia, muy bien. ¿Quién ha leído una vez, 2 veces, 3 veces, 9 veces? ¿Quién ha leído? Yo levantaba mi mano, pero ¿en qué quedó algo? Nada. Realmente, ¿qué sentía yo? Satisfacción, ¿sí? De haber terminado la Biblia. Pero la palabra del Señor, ¿quedaba algo? Nada. Por eso este tiempo, hermanos, yo quiero agradecer al Señor. Realmente estas reuniones que tenemos con el pastor, los obreros y los diáconos, ahí nos reflexiona bastante, ¿no? Antes venía yo ya preparado para juzgar, para decir, pastor, esto tenemos que hacer, ¿cómo vamos a comprar esto? No tenemos esto. Entonces, todo era en contra de la iglesia. Yo sé que alguna vez fui engañado por Satanás y no, yo no miraba eso. Muchas veces hay los deseos de la carne, hay los de los pensamientos, pero a través de la palabra uno descubre su verdadero ser. Pero también Dios es tan misericordioso que con la palabra nos encamina de nuevo a su evangelio. Por eso, hermanos, esta mañana yo quería un poco agradecer y pedir oración, ¿no? Pedir oración de que Dios nos permite. Este tiempo hemos estado orando, ¿por qué? Por la compra del terreno. Estamos orando por los eventos tanto en Chile como en los Estados Unidos. También estamos orando por las finanzas de la iglesia. Hoy ustedes van a escuchar las finanzas, cómo realmente estamos, ¿no? Entonces también orar por sus corazones mismos, por sus familiares, por aquellos que están en la oscuridad, para que así nosotros a través de la oración podemos, Dios nos escucha, entonces podemos ver que Dios va a trabajar, los va a traer, ¿no? Realmente Dios es grande. Yo no he ido al campamento de Argentina, no he ido al campamento de Colombia, pero sí, como diácono yo debería haber asistido, debería haber ido, pero estaba viendo mi condición. 2023, empezando así, ya había pensamiento, pero ahora, recibiendo la guía del pastor, yo ya tengo mis pasajes para Los Ángeles, para el CLF, me voy a ir al CLF con la familia para poder ir a escuchar la palabra, y esa es gracia de Dios, ¿sí? A través, no de mi voluntad, no decir yo quiero ir, yo voy a ir, porque tengo, sí, Dios nunca me abandona, siempre ha estado con mi familia, dándonos lo que Él quiere dar. Por eso nace el agradecimiento de devolverle lo que Dios nos da. Entonces este tiempo, recibiendo la guía del pastor Andrés, queremos avanzar, ¿sí? Ahora sí queremos volver así al Evangelio, porque no hablarlo así, no tenerlo, no sentirlo como un pensamiento, sino que Dios solamente trabaje, dejar en manos del Señor todo lo que sea el camino. Sabemos que Él ya tiene el lindero trazado para cada uno de ustedes, para mí, para mi familia. Solamente hay que seguir. Muchas veces el pensamiento nos confunde. A veces para dar hasta el diezmo, para dar hasta la ofrenda, Satanás confunde. Ya les había comentado una vez, a mí igualito me ha engañado Satanás, juntando el sueldo de mi esposa, juntando mi sueldo, hemos visto que para nosotros era demasiado y hemos dicho, no, ¿qué hacemos? Igual como Ananías y Zafira, ¿no ve? Hemos dado la mitad. ¿Pero a quién estábamos engañando? ¿A nosotros? No, el Espíritu Santo que vive en nosotros ha empezado a trabajar, pero ahí nos ha hecho dar cuenta que realmente hemos engañado a su iglesia, hemos engañado al Señor, a Él no le hemos podido engañar. Pero ¿cómo ha trabajado el Señor? ¿No? Nos ha hecho meditar. Muchas veces Satanás quiere condenarnos, ¿no? Pero no hay ninguna condenación en Cristo Jesús. Entonces, la próxima hay que hacer, hay que hacer con la mano derecha, pero que no sepa la izquierda, ¿sí? Entonces, agarrar, y esto es del Señor. Ahora el Señor realmente está trabajando bastante en mi vida, en mi corazón, y esperemos que también en la vida de los diáconos, en la vida de los hermanos, más que todo de los diáconos que somos sirvientes, que hemos sido levantados para trabajar, no para servir más que todo, no para juzgar, porque el juzgar es grave, ¿sí? Juzgar al siervo, todo. Yo agradezco y veo siempre el corazón bien humilde de pastor, que nunca en ningún momento se ha podido levantar, ha podido salir algo. Después de la soberbia viene el fracaso, dice. A veces uno lleva eso, cuando uno está abajo recién uno se puede dar cuenta. Hoy también, esta mañana, yo estaré parado en la puerta allá y quiero pedir a aquellos hermanos profesionales que se acerquen y se hagan anotar, ¿sí? Los hermanos profesionales, porque hay otras hermanas que van a trabajar con diferentes hermanos también. Entonces a mí me corresponde los hermanos profesionales y quiero que Dios toque su corazón y se acerquen y me digan, yo, este es mi nombre, yo soy profesional en esto, listo, lo suficiente, ¿sí? Dios va a trabajar, queremos ya este tiempo, 2023, ver la gloria de Dios. Hermanos, muchas gracias por escucharme y espero que este testimonio que nace de mi corazón a través de la palabra de Dios, a través de lo que Dios hace con mi vida, hace en mi familia, hace con mis hijos, entonces yo quiero transmitirles también, porque realmente Dios está vivo, ¿sí? Amén, hermanos. Sí, muchas gracias. Por el tiempo, ¿sí? Vamos a invitar al grupo al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar dos alabanzas. El Señor es muy disculpen, bueno es alabarte, Señor, y el Salmo 8. Mientras tanto, mientras vamos acomodando, voy a pedir, sí, a todos los hermanos una vez más, ¿no?, ir preparando, sí, su corazón para este tiempo tan especial donde vamos a escuchar la palabra del Señor a través de su siervo. También ir apagando sus celulares, ¿sí? Eso es muy importante. Esto para no causar interrupciones durante el culto, ¿sí, hermanos? Por favor, espero que puedan considerar esa parte. También evitar movernos cuando el pastor esté compartiendo, ¿sí? Y también los hermanos que están conectados en las redes sociales o tal vez Jerusalén Radio, igual, junto a su Biblia, todos juntos vamos a escuchar la palabra. Entonces, vamos a recibir, por favor, al grupo Canto de Esperanza con fuertes aplausos. Hola, sí. Salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con las de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad Cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Hermanos, muy buenos días. Realmente estamos muy felices, muy dichosos, porque estamos aquí en la casa de nuestro Señor para recibir la palabra de nuestro siervo, el pastor Andrés. Entonces, en esta mañana vamos a cantarles una alabanza muy hermosa, el Salmo 8. Gracias al Señor por el grupo Canto de Esperanza. ¿Escucharon bien? ¿Quieren escuchar más? Sí, uno más. Cada domingo el grupo se presenta, ¿no? Con diferentes alabanzas, himnos. También en los cultos, seminarios especiales, también. Entonces, gracias al Señor, el grupo también está avanzando. Yo pienso que muy pronto ellos también van a estar realizando un concierto, ¿sí? Concierto de esperanza. Amén. Y esperamos que puedan invitar a sus familiares, a sus amigos, vecinos, a todos para que escuchen el Evangelio. Nuestro objetivo principal, ¿no? A través de las actividades y programas, que es anunciar el Evangelio, hermanos. Amén. Entonces, hoy es un día muy especial y espero que todos, ¿no?, estén abiertos sus corazones para el tiempo de la palabra, ¿sí? Ahora vamos a invitar al grupo, al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos himnos. El Señor es muy precioso, es el himno número 81. Y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. Entonces, para esto voy a invitar a todos los hermanos, ¿sí?, a que saquen sus nuevos himnarios. Y los que todavía no tienen, pueden adquirirlos directamente en librerías, ¿sí? Aún se siguen vendiendo. Y estos himnarios, estos himnarios no son himnarios muy especiales porque son los testimonios de los hermanos que han recibido la salvación. Amén, hermanos. Entonces, cantando este himno en nuestro corazón, también juntos podemos meditar cómo Jesucristo, cómo Dios ha trabajado en nuestras vidas y cómo quiere trabajar también en nuestra vida. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Ah, sí, buenos días, hermanos, hermanas. Piwan wawqi masis panay kunas kunan semana allintachu pasankichis? Ñuqapis warmiywan allinpi allinta pasayku Sucreman riyku. Sucreqa Sucrepi manchay riqsisqa kashan dinosaurios, yachankichischu chayta? Nichu riqsinkichis? Qankuna visitankichis Sucreta, chaypi tiyan parque, chaypi ashkha dinosaurios tiyan. Chay hatunpuni qhawakun. Sucreman ñuqayku riyku visitaq. Pastor Liminchul 21 abril killapi chamunqa, payqa pasajenta rantinña. 22 p'unchay abrilpi risaqku khuska Sucreman. Pastor Gabriel Kim Argentinamanta ima khuska risaqku Sucreman. Campamento mundial ruwakunqa chaypi 2025 watapi. Chayrayku ñuqayku ñawpayku warmiykuwan riyku qhawaq hotelesta, campamento chaypi kanqa chaypi manchay k'achatapuni ñuqayku pasayku. Ujtawan Diospaq siervon chayamunqa kay Boliviaman, Bolivia hatun bendicionta hap'inqa. Amén. Kunan paqarinpi qhawarisunchis Génesis 6 t'aqayninta ñawirisunchis. Uchi uchillanimanta pacha ñawirisunchis tukuy t'aqayta 6 librota leesunchis. Génesis 6 t'aqayta uchillanimanta pacha ñawirisunchis kay tukuy t'aqayta ñawirisunchis. Maypachachus runas kay pachapi mirayta qallarertinku ususninku karqa, hinapi Dios churenqa riporqanku runaspa usususninku k'achitas kasqankuta, chayrayku paykunawan casarakurqanku munasqankuman hina. Ajllakuspa Tata Diostaq nerqa mana saqesaqchu runasqa kay pachapi wiñaypaq kawsanankuta imaraykuchus paykunata aychalla imaraykuchus paykunaqa aychalla kanku chayrayku kawsanku 120 watasllata nispa. Diospaq churisnin runaspaq usususninkuwan casarakuspa wawasninkuq karqanku chay wawasninkutaq hatunkaray runas karqanku paykuna chaypacha karqanku manchay kallpasniyuq mentasqataq. Tata Diosqa rikurqa runaspaq ashkha millay saqra ruwasninkuta qhipanpipis tukuy saqrallatapuni ruwayta yuyasqankuta. Chayrayku Tata Diosqa pesachikurqa runasta ruwasqanmanta mayta sunqunta nanachikuspa. Tata Diosqa Diosta nirqa hallp'amanta tukuyta chinkachisaq kay ruwasqasniy runasta hinallataq uywasta pampata qhatatajkunata phawajkunata anchata pesachikuni kaykunata ruwasqaymanta nispa. Chaywanpis Noeqa Diospaq ñawpaqinpi khuyakuyta tarirqa. Kay hina karqa Noepaq wawasnin. Noeqa chiqan karqa sumaq runata chay tiempo runa mita ukhupi. Diosta kasuspa puni ajinaqa pay q'atalla Diospaq munayninta ruwarqa. Noepata 15 churisnin karqanku Sem, Cam, Jafet ima. Diospa ñawpaqinpi kay pachaqa imaymana huchawan hunt'a karqa chiqninakuywan ima. Runasqa huchapi piqtusqa karqanku chayrayku Dios chay hina millay huchasapasta rikuspa Noeta nirqa ñuqa tukuchisaq kay runasta paykunata juchallikusqankurayku, imayna jucha kay pachaman junt'an, chayrayku tukuchisaj paykunata tukuy jallp'antinta. Qanqa ruway uj arcata gofer maderamanta, ukhunpitaj ruway ashkha cuartosta, hinaspataj manchawan lluchiranki ukhunta jawantataj tukuy lajrasninta ama yaku yaykunanpaj. Kay hinata arcata ruwanki, chay ukhuman ruwanki 135 metrosniyojta, kinrayninmantaj 22 metros 50 centimetrosniyoj, sayayninmantaj 13 metros 50 centimetrosniyojta ruwanki. Chanta ruway 15 alto patasniyojta, uj ventanayojta, chaytaj kachun techo uramanta khuskan metropi, uj ladonpitaj punkuta ruwanki. Ñuqaqa jatun parata pararichimusaj, yakuqa kay pachata p'ampanankama, kay pachapi tukuy ruwajkunata chinkachinanpaj, jallp'a patapi tukuy ima kawsajkunata wañunqanku. Qanwantajrí ruwasaj uj tratota, qan yaykunki arcaman, jinallataj yaykunqanku churisniyki, warmi ñoqch'asniyki ima. Chanta arcaman qhatiykunki uj chinatawan orqotawan sapa uj animalesmanta kay pachapi kay chhikamanta, chay animales qanwan kanqanku kawsanankupaj. Qanwan khuska yaykunqanku tukuy laya animalesmanta iskaykama, phawajkunamanta, uywasmanta, tukuy qhatatejkunamanta, animalesmanta ima, paykunapis kawsanankupaj. Jinallataj tukuy laya mikhunata tantay waqaychaytaj qan mikhunaykipaj, jinallataj animales mikhunankupaj, nispa nerqa Diosqa. Ajinata Noé ruwarqa Dios imaynatachus payman nisqanman jina. Karqa uj iglesia, chay iglesiapi manchaytapuni ratu wiñarqanku. Chay iglesiamanta miembrosninkuta kacharqanku waj iglesiasman, mosojpis kankuman jina. Qankuna yachankichischu imatachus niyta munan mosoj? Chay mosoj niyta nin pichus chayamushan recienpuni iglesianchisman, chay niyta munan mosoj. Corea del Surpi jina karqa. Mosojpis kankuman jina, paykuna mosoj wawqespis kankuman jina chay iglesiaman yaykuq kanku. Chay uj iglesia jina kachaj lideresninta waj iglesiasman. Ñuqa Diosta riqsimunani, mana yachanichu Bibliata, mana yachanichu Diosmanta, nispa paykuna riq kanku waj iglesiasman. Chanta paykuna kay palabrata uyaritawan, paykuna sumajta kasunku, sumaj uyarinku, entiendespa kay palabrata, manchay kusisqa paykuna kanku. Chanta imaynata pay ruwanku? Paykuna iglesiata pichaspa, iglesiata imatachus nin chayta sumaj kasuspa. Entonces chay pastor chay iglesiamanta imaynata chay mosoj runata qhawarispa imaynata qhawarin? Payqa sumaj uyarin, chantapis sumaj munayniyuq, y tukuy ima iglesia nisqanta payqa ruwan, nispa. Imaynata chanta chay pastor qhawarin kay runata? Kay runaqa sumaj espiritual, mosoj kanpis, pero sumaj espiritual pay kashan, nispa. Pisilla chamun kanpis, payqa tukuy sunqunta hich'aspa iglesiata sirvispa, payqa sumaj uyarispa, entonces iglesia qhawarin obranta. Obranta qhawarispa, entonces paykunaqa uqharinku obrerota hina, diaconota hina paykunata sayarichinku. Entonces paykuna hatun cargoman chayaspa, evangelista ima chayanku, paykunaqa chay liderqa recién waj iglesiaman kasqanta qhawarichikun. Entiendechikunichu? Cargon, hatun cargoyuq kaspa, paykuna recién parlanku. Chaypi paykunaqa recién iskayman t'aqanku iglesiata, chayman yuyayninkuta churaspa, chaypi parlaspa, chaypi iglesiata paykuna iskayman dividinku. Chaypi desconfianzata churaspa pastorninkama iglesiaman. Paykuna chay iglesiata jina deshacenku. Tukuy chay iglesiamanta kajkuna y chay mayman chaymanta rinqanku chay chay liderwan khuska chay may iglesiamantachus lluqsimurqa chayman pusan janaq pacha mosoq pacha mosoq qhana nispa sutiyuq kashan chayrayku chay iglesiaqa rato wiñarin entonces paykuna watiqmanta kachallankutaq waj iglesiasman waj iglesiaman chayaspa kikillantataq paykuna ruwanku imaynata ruwanku paykunaqa mosoqpis kankuman jina manapis imata yachankumanchu jina paykunaqa mana yachanichu yachaqayta munani Diospaj palabranta nispa paykuna yaykunku congreganku chaymanta imata ruwanku paykuna sumaq obedientes kanku pichanku sumaqmanta sunqunta jich'anku chay wawqi masi mosoq kanpis chanta imata ruwan sumaq espiritual pay kashan sumaq uyarin chaymanta tukuy imata iglesiapi payqa servisan apoyaspa y chayta iglesia paykunata sumaq qhawarispa reconocen chayman sayarichin cargota qonku chaypi carguyuq kaspa paykuna iglesiata paykuna t'unallankutaq chay iglesiamanta tukuy chay iskayman t'akakuspa entonces chay liderqa apakapullantaq chay tropata iglesiaman maymantachus lluqsimurqa chayman jina karqa Coreapi chayrayku chay iglesiaqa juch'illa karqa pero pisi tiempollapi sinchi jatun kutirpayarqa pero uj kuti iglesianchisman chayamurqa chay lider lidernin kay misión buenas nuevas nuevasman paykunaqa arí pastor sumaqta uyariq kanku pichaspa uyarispa sumaqmanta y chantaqa chay mosoq runa manchay k'acha chantapis sumaq kasun pero iglesianchisqa ujina qankuna chayamunki chay imaynatataq iglesianchispi sientenkichis kay iglesiapi qhasa chiri sunqus kanku mana makitapis qukunkuchu nispa waj iglesiapi makinchismanta jap'ikuwanchis sumaqmanta chantapis uqllaykunku sumaq kallpawan uqllaykukunku tullun p'akikunan jima chaymantapis parlallantaq arí wawqi masi nispa manchay k'achatapuni waj iglesiaspi paykunataqa jap'inku pero iglesianchisman jamun chayqa allin p'unchay wawqi masi ya ripuni nispa entonces ujina iglesianchisqa iglesianpiqa mana jinachu kanchis kaypiqa qhasa sunqus kanchis pero chayta ñuqanchis allinyachinanchis tiyan chay líder waj iglesiamanta jamullarqataq iglesianchisman chay waj iglesiaspi payqa ruway munarqa atienden sumaqta uyarin servician chantapis pichan tukuy imata y pastorninchispis k'acha hermana allin allin nispa qhawarin pero uj tiempo pasqanmantaqa manchay karqa pay sumaq uyariq yachaqay munani nispa entonces pastorninchis qhawarirqa ujina kasqanta chay imaraykutaq iglesiapi tiyan nispa tukuy p'unchaynintin manchay k'achapuni chay kasan chay mana chayqa normalchu chayta pastoresninchis iglesiamanta qhawarispa payta qhawariq kanku kanpis k'acha runata pero pastoresninchisqa sunqunta qhawaq kanku waj pachapi ñuqanchis kawsanchis ujinataq kasan chayqa chay mosoq wawqi masiqa uj tiempo pasqanmanta paymanta lluqsinan karqa sunqun pero mana sunqunmanta allin lluqsiqchu manchay k'achapuni pay qhawarichikuq pichan chantapis sumaq uyarin Pastorchata qhawarirqanku kayqa mana normalchu imataj ri nispa. Paykunaqa waj pachapi kawsanku. Chaymantapacha payta k'amiy qallarirqanku. Chay wawqi masi ni imatapis ma allin ruwarqachu, pero iglesiapi ari ari pastor amén amén aleluya nispa. Chaymantapis temprano chayaq pastor pastor k'amirpayarqa orgulloso wawqi masi nispa, imarayku orgulloso niwan nispa payqa mancharikorqa. Bañotaqa pichanchu sumajta orgulloso? Sumajtachu pichanman? Mana payqa entiendey aterqachu, pero pastorninchis k'amirerqa manchayta payta. Orgulloso wawqi masi sonqoykita tifray, imarayku jina qan kawsakunki nispa. Chanta chay hermano mana entiendey aterqachu. Chay waj iglesiapi sumaj uyarin, chay waj iglesiapi obrayta rejsirin. Ñuqa kaypi dividinay tiyan nispa, chanta apakapunay tiyan miembrosninta nispa. Pero kay iglesiapi k'amiwanku, imaraykus ñuqa tukuy imata allinman ruwasani nispa, mana pay chayta entiendey aterqachu. Jinapi payqa fracasarqa. Iglesianchispi mana aterqachu ruwayta munayninta. Chanta ñuqayku yacharqayku chay iglesiamanta kachamusqanku payta. Lideresninta tukuy nej iglesiasman kacharqanku paykuna iglesiasta deshacenankupaj. Chaymanta askha miembrosta iglesiasmanta apakaporqanku. Kay Boliviapi mana kanchu chay, pero Coreapi askha iglesias tiyan jinamanta ruwanku. Ari wawqi mas iglesiapipis ñuqanchis qhawarinchis qhawaynillanta chay liderta jina. Pero kay mundo del corazonpi tiyaspa, Diospi creyespa, chanta Diospa sonqonta hap'ispa, ñuqanchis qhaway atinchis kay sonqo, kay mundo del corazón sonqomanta. Sonqonchismanta ñuqanchis mana urqhunchischu, chanta mana imatapis ninchischu, pero chaypi reparanchis, yachanchis imaynatachus iglesiapi tiyasqanta. Chay panayqa iglesiaman hamun kanpis chayqa, pero waj sonqo Diosmanta nispa. Chayta ñuqanchis qhawariy atinchis, wakinkuna nisanku, imaynata chay pastor yachan nispa. Pichus tiyanku kay pacha sonqo ukhupi, manapis parlankuchu, pero qhawayta atinchis. Pero askha wawqi masis paykunaqa qhawarichikunku, qhawachikullanku patamanta, mana ukhunta qhawayta atinchischu. Chay líder waj iglesiamanta iglesiasman riq jina payqa sumaq kasukuq, chantapis tukuy ima ruwaj, pichaj, sumaq sonqoyuq jinata payqa kawsaj. Pero iglesianchisman chayamurqa chay pastor manchata payta k'amirerqa. Imarayku paykita k'amiq? Chay runaqa libre orgulloso karqa. Imaraykutaq jina sonqoyki wisq'asqa tiyanki nispa. Imayna sonqoy wisq'asqa kanman, pero ñuqa iglesiaman hamuni, iglesia pichaj hamuy, jinatacha payqa watukunman. Pero yachaqaku manchay wisq'asqa sonqon kasqanta. Uj matrimoniopi casarakunku chaypis, casarakunku kuti ñuqa chay casamientopi compartirqani, qhari warmi casarakunku, imana sientekunku? Manchay kusisqas paykuna qhawarikunku. Chanta qosan príncipe azul jina, manchay k'acha mozo, sumaq peinasqa sakuyuq corbatayuqma. Noviapis kikillantataq princesa jina qhawarikun. Manchay k'achitata puni qhawakun. Jina paykuna casarakunku, chanta imaynata tiyanku paykuna? Imaynata tiyanku? Mana qhawachikunkuchu tukuy imamanta. Allin kaq kasqallankuta paykuna qhawarichikunku, mana pantay munankuchu, mana allin kasqanta paykunamanta qhawarichikuy munankuchu. Chayrayku chay kawsayninku, chay kawsay kay casamientokupi manchay k'achapuni kaspa jina, pero qallariyninpi noviowan noviawan tiyankuña allinmanta, qankuna entiendeyta atinkichu chayta, pero chaymantaqa estresasqa paykuna kawsanku. Manaña qhawarichikuy munankuchu pantasqasninkuta. Allin kajllata paykuna qhawarichikunku. Uj wata pasaspa, iskay wata pasaspa, imataq qhawakun? Amapis qhawachikuy munankuchu? Ah, qhawakun defectosnin, pantasqasnin, pisimanta pisi riqsikuspa, ah, kay qosayqa cheqapuni mana príncipe azulchu kasqa nispa qhawarinku. Warmiypis kikillantaq mana princesachu kasqa nispa qhawarikunku. Pisimanta pisi paykuna riqsinakunku, uj watas pasqanmanta paykuna recién qhawachikunku imaynachus kasqankuta. Chaymanta astawan libre paykuna kanku, ima niyta munan chay? Ñawpaqta paykuna pakaj kanku tukuy imata, kunan riqsinakuspaqa tukuy mana allin kasqanta paykunamanta qhawarichikuy atinku libremente. Paykuna riqsinakunkuña, paykuna riqsinakuspa sumaqmanta casarakunku, chanta kawsa jinata kawsanku, chantapis confianza tiyan paykunapi. Mayqenta kashan chay confianza? Ah, warmi nispa, payqa munakuwan, pay riqsin kanpis tukuy ima mana allin kasqanta ñuqapi, pero jinapis payqa munakuwan jinatapacha. Chay muyta nin, chay niyta munan confianza nispa. Chanta paykunaqa libertadwan ninakuyta munanku. Chay matrimoniopipis kunan mana qhawarichikuy munankuchu defectosninta, erroresninta, chantapis manchay q'epiwan paykuna tiyanku. Pero kay casamiento cheqapuni chayqa paykuna chaypi tiyan, chay casamientopi tiyan confianza, pantasqasninku qhawakun kanpis, ma ima ch'ampapis kanchu. Kaypi, a ver, casamientos askha watataña pasankichis, qankuna riqsinakunkichisña, ne? Jinapi, jinata riqsinakuspa qankuna allinta tiyankichis, kusiypi tiyankichis, cheqapuni chayri? Cheqa cheqa kananpaq kay casamiento chayqa kashan riqsinakunaykichis allinmanta. Pero wakinkuna mana munankuchu, astawan pakanku, chayrayku paykuna cargasqas tiyanku. Chayrayku uj kuti chay matrimoniopi chayta parlarispa parlarqayku. Wata, iskay wata, kinsa wata pasqanmanta chay matrimonio cheqa kananpaq qhawarichikunanku tiyan imaynachus kasqankuta hina. Ima p'inqay kanman? Ari, kaypi mikhunkichis chayqa imataq lluqsin? Pu supirakunku, no? Supisnin lluqsin. Uj casamientopi qhawarikuychis k'acha sipakitu noviaqa kashan, chantapis supiykukun chayqa p'inqay kashan, uyan k'achitu kashanpis, pero payqa supiykukun, chanta uyan pukayarpaywan p'inqaywan. Paykuna mana munarqankuchu choqayta, pero aguantakuspa aguantakuspa mana lluqsinanpaq, pero controlta chinkachispa payqa supiykukun. Imatachus chanta imaynatataq t'ukurinman? Qosanpis kikillantataq supiykukuspa, supinta choqaspa. Qankuna nisinu supikunkichischu, mana jayk'aqpis. Qankuna mana jayk'aqpis supikunkichischu. Casamiento ukhupis qankuna libre kaspa hinankichis. Qankuna qallariyninpi mana atikurqachu chayqa p'inqakunkichis, Pero uj wata pasqanmanta askha watastaña tiyaspa manaña importanchu kama ukhupipis supirakushallankichis. Mikhuspapis supisankichis. Imarayku chay confianza kan. Pero recién casarakushanku chaypiqa mana atikunchu. Lluqsimuy munankapis manchay kallpawan aguantarikunku. Imarayku ñuqa kayta parlasani? Hasta supis ima lluqsimusan kanpis. Disculpawaychis. Jinata rejsinakuspa cheqapuni chayri astawan kusiypi kankichis. Chay casamientoqa chay matrimonioqa cheqapuni kasan. Warmiy munakuwan, pay rejsiwan kanpis imaynachus kasqayta jinata payqa munakuwan, ñuqapis payta rejsispa imaynachus kasqanta mana ima ch'ampapis kanchu, ñuqa payta jina munakuni nispa. Chay munayqa astawan jatun kasan tukuy pantaymanta, chay confianza kasan. Entonces chay matrimonioqa kusiypi tiyakuyatinku, pero wakinkuna pakanku chayta p'enqay mana chayta yachananchu tiyan nispa. Astawan paykuna wisq'anku sonqonkuta. Entonces tukuy kawsayninta matrimoniopi paykunaqa estreswan pesowan tiyanku, manchay jatun q'aypiwan libre llasata paykachaspa. Pero uj mana yachanchu kay corazón kawsaytaqa hawallamanta qhawariyatinku. Pero uj Diospa sonqonta hap'ispa chay mundo del corazonpi tiyaspa ujinamanta tiyayatinku. Amapis qhawachikuchunkuchu yachaqakun, chayta qhawarillapa yachasuman. Chay líder hina waj iglesiamanta jamurqa kikillantaj ima propósitowan pay jamurqa, kay iglesiata deshacej pay jamurqa. Pero pastor sonqonta rejsispa imarayku chay wawqi masi sapa p'unchay iglesiaman jamun, iglesiaman jamuspa manchay k'acha runa chantapis tukuy imapi kasukun, mana chayqa normalchu nispa qhawarirqa. Sonqonchismantapis lluqsin allin t'ukuy, saqra t'ukuy, mana tukuywanchu allin apanakunchis, wakinwan maqanakunchis, discutinchis kanpis, pero chay mozo wawqi masi chay yamuytawan iglesiaman ima kawsayta apan, payqa sumaqmanta uyarin, chantapis tukuy imata ruwan. Chay wawqi masiqa falso. Payqa pakasan sonqon ukhupi, chayrayku orgulloso wawqi masi nispa. Manchay wisq'asqa sonqoykiqa nispa k'amirqanku payta, pero payqa mana entiende atirqachu imarayku orgulloso niwan nispa payqa nirqa. Imarayku ñuqa wisq'asqa kayman nispa, pastor niway nispa payqa. Chayrayku sonqoyki wisq'asqa, mana lluqsinchu sonqoykimanta sonqoyki nispa. Ñawpaqta Coreapi karqa, chaypi secuestros karqa, wawasta suwaq kanku. Kaypipis si kikillantataq ruwanku, imaynata wawasta suwanku? Uj karu runa wawasman chimpaykunku, wawas chaypi mana tatasninkuwan phullasanku, chaymanta mana riqsisqa runa chimpaykuspa parlaykun, nispa ñuqa tataykita mamaykita riqsini nispa wawasman chimpaykunku, ñuqa tiyuyki kani nispa. Chanta imayna paykuna ruwanku, suwanku wawasta, wawas suwananpaq imaynata ch'awkiyanku wawasta, imata munanku? Qama misk'i gustasunkichu? Yapa ari, yaya ari, ñuqaman gustawan misk'i nispa wawaqa nin. Manchay k'achata wawasta parlaykun chay mana riqsisqa runaqa. Payqa munan suwayta wawata, wawata suwananpaq payqa jinata ch'awkiyan. Chay wawata suwaytawan vendenku wawastaqa, Coreapi vendenku wawasta, islaman vendenku. Tukuy kawsayninpi imata ruwanku islapi, pay chaypi llank'anku pescador hina. Chanta qayllaykuspa wawasman parlan, k'achita, k'achitas ñuqa yayaykichis kani, ima gustasunkichis, qama misk'ichu gustasunki, chocolate, chanta imataq gustallasunkitaq? Qolqe, qolqe wawasman qolqeta qhawachin. Y wawari tukuy sonqonta wawasqa kicharinku. Chay kichasqamanta imata ruwanku? Risun astawan kaq lugarman ñuqa apasqayki, chaypi tiyan askha misk'i nispa. Chanta wawa imata ruwan? Wawaqa qhatin chay mana riqsisqa runata, mana imapi t'ukurispa qhatin payqa. Chay mana riqsisqa runaqa hinata wawata suwan, chanta venderpayan. Hinata payqa destruyen. Iglesiapipis kikillantaj wawqe masi, wakin wawqe masis chamunku iglesiaman kikillantataj tukuy p'unchay paykuna k'acha kanku, chanta k'achitu chanta sumaj k'acha runas qhawachikunku, ashkha runaspi kawsaspa tukuypis ujina kanku. Tal vez paykuna discutiy atinku waj t'ukuykunawan waj ideaswan, ñuqa ashkha watastaña warmiywan tiyani, warmiywan tiyaspapis mana sapa p'unchaychu kikin caracternin ujina t'ukuynin ujinallataj. Chay matrimoniopi imataj kallantaj wawqi masis? Matrimoniospipis kallantaj maqanakus, maqanakuspa discutispa tukuy ujina t'ukuyniyuq kasqankumanta. Kunan paqaniypi ñuqanchik ñawirinchis Génesis 6 t'aqayninta qhawarillasuntaq. Génesis 6 t'aqayninpi 4 chijllayninta qhawarisunchis. Diospaj churisnin runaspaj usususninkuwan casarakuspa wawasniyuq karqanku, chay wawasninkutaj jatunkaray runas karqanku. Paykuna chay pacha karqanku manchay kallpasniyuq mentasqataj. Kay Bibliapi nin Diospaj wawasnin runaspaj wawasninta wawasninkuwan casarakusqa nin, chaymanta nacikusqanku jatunkaray runas manchay kallpasapas nin. Ñuqanchispaj qhawayninchispaj chay jatunkaray runas imayna qhawakun? Imaynata qhawarinchis? K'acha qhawarikunkuy, paykuna kallpasapas qhawakunku astawan allin llawch'usmanta. Chay phisqa chijllayninpi qhawarillasuntaq, phisqa chijllayninpi. Kapusunkichischu phisqa chijllaynin wawqi masis ñawirillasuntaq, khuska ñawirisunchis. 1, 2, 3. Tata Diosqa rikorqa runaspaj ashkha millay sajra ruwasqasninkuta, qhepanmanpis tukuy sajra ruwayllatapuni ruwayta yuyasqankuta. Kaypi ujina kasan qhawaynin. Diospaj wawasnin hap'isqanku runaspaj wawasninta paykunapaj nin, manchay k'achitas karqanku, chayrayku paykuna chayta hap'irqanku. Chaymanta nacikurqanku jatunkaray kallpayuq runas. Chanta imatataj ruwanku chay jatunkaray runas? Paykunaqa sajra ruwayllatapuni ruwaj kanku Diospaj contranpi nin. Kay phisqa chijllayninpi nin, runasta qhawarispa runamanta lluqsin manchaypuni sajra ruwasqasninkullapuni nispa. Runaspis hinatachu Diospaj ñawirninwanchu qhawarikunku sapa p'unchay? Sapa p'unchay paykunamanta sajra ruwasqasninkullapuni lluqsimuq nin. Tukuychu ñawirinkuchis? Kay phisqa chillaqpi ñawirispa ujinata kasan t'ukuyninchismanta. Ñuqanchis qhasa ninchis amén amén nispa, pero kay phisqa chijllaynin kasan Diospaj qhawaynin. Diospaj tatanta, Diospaj sonqonta qhawarispa Dios nin, Dios runata qhawarisqa nin. Tata Diosqa rikorqa runaspaj ashkha millay sajra ruwasqasninkuta nin. Qhepamanpis tukuy sajrallatapuni ruwayta yuyasqasninkuta nin. Kay jallp'api manchay sajra ruway junt'asqa kasqanta nisan. Sonqonkumanta sajra ruwayllapuni lluqsimun nin. Kunan paqarinpi t'ukurisunchik wawqi masis. Kaypi ñawirispa Diospaj sonqomanta parlasawanchis, ñuqanchisman nisawanchis. Dios sonqonchista qhawarispa imayna kasan nin wawqi masis? Imayna kasan? Sajra ruwaykunaswan junt'asqa nin. Chantapis tukuy t'ukuy lluqsimusqa nin, sajrallapuni nin, sajra t'ukuyllapuni. Kunan paqarin qankuna pitaq ñawirispa uyarispa kay Diospaj palabranta pitaq kayta hap'iy atinman Diospaj palabranta? Diospaj ñawinta Diospaj ñawinata qhawarispa qankuna qhawarikuychis chay chay panay chay wawqi masi chaymantaqa saqra t'ukuyllapuni lluqsin nispa. Imata kashan chay saqra t'ukuy? Llullakuy, suway, wañuchiy, ch'awkiyay, adulteray, chantapis khuchichakuy. Chay saqra t'ukuykunas lluqsin. T'ukuyninchismanta chayllapunichu lluqsin? Qan imata t'ukurunki? Mana hinachu pastor, uchikitalla nispa, mana sapa p'unchaychu, mana lluqsinchu chayqa nispa qhawarinchis. Ñuqapis munani serviyta iglesiata, ñuqapis ofrenday munani, ñuqapis ruway munani iglesiapaq, evangeliopaq. Chay lluqsinchu manachu qankunamanta wawqi masis? Nichu lluqsin? Imarayku qankuna paqarinninpi hamunkichis iglesiaman? Munankichis serviyta iglesiata, palabra uyariyta. Ñuqanchis t'ukurispa chiqatapuni mana saqra ruwayllachu ruwan. Mana saqra hunt'achu sunqu kasan. Chantapis kapuwanchis uchikitan saqra sum uchikita k'acha sunquy tiyan nispa hina t'ukurinchis hermanos. Kunan paqarinpi Dios ñuqanchista qhawarispa payqa parlarqa kay hallp'a saqra ruway hunt'allapuni kasan. Chantapis paykunamanta qankunamanta saqra ruwayllapuni lluqsin nispa. Pero ñuqanchis imaynata qhawarikunchis? Ari ujniq allin kasan Dios razonniyuq kasan, pero ñuqa wakin kuti munani allinta ruwayta, munani Diosta serviyta. Imarayku Dios hinata qhawawan saqra kasqayta? Hinatachus tal vez qankuna t'ukurisankichis kunan paqarin. Kunan qhawarisunchis San Mateo qanchis t'aqayninpi. San Mateo qanchis t'aqayninta qhawarisunchis. Qanchis t'aqayta chunka phisqa chiqllayninta ñawirisunchis. Kaypi nisawanchis imaynatachus qhawarinanchista falso chiqa kaqta. Imata ruway atinchisma kay kay chiqllaynaqta? Kaypi niwanchis mayqanchus mana allin kasqanta. Pastor parlasan kunan falso kasqaytachu, mana chaytachu niyta munan, kunan Bibliata ñawirisunchis más bien yachananchispaq allinmanta. Pichus chiqa kasan chayta qhawarillasuntaq. Llulla profetasmanta allinta qhawakuychej, paykunaqa hamusunkichej ovejas hina p'achallisqa, ukhunkupitaq suwa atuqkuna kanku. Kaypi imata niyta munawanchis? Kaypi llulla profetasmanta allinta qhawakunanchejta nispa. Chantapis niwanchis paykuna hamusunkichej ovejas hina p'achallisqa nispa. Pitaq ovejas hina p'achallisqa hamun? Pitaq kashan chay ukhupi? Chay ukhupitaq suwa atuq kanku nispa. Qankuna qhawariy atinkichischu paykuna oveja hina p'achallisqa kasanku, pero son chay ukhupi kasan atuq hina hina paykunaqa. Qhawarikuychis allinmanta nisawanchis kaypi. Pastor Andrés sumaq k'achamanta asirimusan, pero sunqun ukhupi chay atuq hina kasan. Pitaq kayta yachanman? Bibliapi nin, karumanta qhawasqa qhawakun oveja hina p'achallisqa. Mana ñuqanchis t'ukuriy atinchischu pay atuq kasqanta, payqa t'unawasunchis. Ovejapis chimpamusaman hinalla ñuqanchis qhawarinchis. Ñuqanchispis ovejasllataq kanchis. Pero Bibliapi nisawanchis ukhunpi atuq kasqanta. Imaynamanta kayta yachasunman? Niraq pay chay qayllaykamusawaqtinchis. Imaynata yachaqayatsuman? Qayllaña kashan chayqa tardeña. Chay atuqqa qayllaña kasan, entonces chay qayllapiña kaspaqa hap'ikuwasunchis. Manaraq qayllaykamusaqta yachananchis tiyan. Chayrayku kay chayta kaypi nisawanchis, imaynatachus yachasunman chayta. 16 ñawirillasuntaq. Ruwasqasninkunejta paykunata riqsinkichej. Khiskasmantachu runas uvasta pallanku? Chayri khiska qorasmantachu higostapis pallanku? Ajinata allin sach'aqa sumaq poqoqkunata poqon. Mana waliq sach'ari manallataq allin poqoykunatachu poqon. Kunan paqarinpipis Dios sonqonchista qhawan, chantapis imatataq nirqa? Sonqonchus ukhupi saqra ruwaykunallapuni junt'a kasan, chantapis cheqatapuni lluqsin imatachus saqra t'ukuykunas. Kaypi qhawarisunchis imaynatachus sut'ita qhawariyatsuman ima sach'achus allin poqoyta qon. Kay 16 chijllayninpi ruwasqasninkunejta paykunata riqsinkichej nin. Khiskamantachu runas uvas pallanku? Chayri khiska qorasmantachu higostapis pallanku? Nispa. Allin sach'aqa, allin sach'a ima poqoyta qon? Allin poqoyta qon. Pero saqra sach'a kikillantataq saqra sach'apis kikillantataq qorasan, hojasnin lluqsin, chaymantapis chay poqoynin saqra kashan. Chayrayku 16 chijllayninpi imatataq nisawanchis? Khiskasmantachu uvasta pallanku? Chayri khiskasmantachu, chayri khiska qorasmantachu higostapis pallanku? Saqra sach'a ima poqoyta qon? Imata chaymanta pallayatsuman? Saqra poqoyta. Qankuna mana qhawankichischu uvas sach'ata? Uvasmantachu khiskas pallanku? Qankuna qhawankichischu chayta? Boliviapi nichu kan? Uvas sach'a kanchu? Uvas sach'a khiskatachu qan? Ima poqoyta qon uvas? Ah, uvasta poqon, eh? Kunan paqarinpipis kikillantataq qhawanchis, mana ñuqanchis sach'achu kanchis kanpis, ñuqanchista qhawarispa qankunapis maqaytachu munankichis? Ñuqapis askha kutita maqay munani, phiñarikuni mawanta yatinichu. Imaynata hina ruwaman nispa ñuqa munani, maqay munani, pero ma hina ruway atinichu, ma ruwaymanchu. Kan wawqi masis 15 watuyllapi pistaq phiñakuq kanku makisniykuchu, pitaq llullakun tukuy makisniykichu uqharinkichis, tukuy uqharinku makisninkuta. Ima sach'a kankichis wawqi masis? Saqra sach'achu? Pero qan panaykunas k'achitas kasanku wawqi masispis manchay k'achas, chantapis iglesiaman hamunkichis. Wawqi masi, ima poqoytataq qankuna kunkichis? Allin poqoytachu o khuskanmantachu, allin mana allin? Saqrallachu? Mana allin poqoytachu qonkichis. Kunan paqarin kayqa sumaqmantapuni kasan chayta qhawarisun. Kaypi iskay qhawaqkunamanta iskay ñawista qhawan. Dios ñuqata ñuqanchista qhawariwanchis, ñuqanchispis qhawanchis. Diospaq wawasnin hap'irqanku runaspaq wawasninta. Paykuna imarayku paykuna hap'irqanku? Paykuna k'achitas qhawakurqanku. Paywan kasarakuspa kawsayniy kanqa manchay kusiypi nispa qhawarirqanku. Ujyay qallarirqanku kasarakuspa tukuy sunqunkuta hich'aspa, pero mana yacharqankuchu paykuna chay hatun karay wawasnin Diospaq contranpi kasqankuta. Chantari tukuy ima saqra ruwaniyuq junt'amanta mana yacharqanichu chayta. Chayrayku Dios chayta qhawarqa, chayta qhawarispa saqra ruwaykunasllawanpuni junt'a kasqanta. Pero chantapis hinata t'ukurinku, hinata imayna saqra kaywan sunquypi nispa, mana ñuqachta qhawanichu. Ñuqapis munani serviyta allinta Diospa iglesiata. Hermanos, kunan paqarin qhawarisunchis imaynatachus falsota y cheqan kaqta, imatachus qhawariyatsuman ch'uwamanta wawqi masis. Qankunapis tal vez t'ukurinkichischus Chay tukuyta waqaychaspa sunquykichispi chayta falsochu chiqa kaqchu kasqanta. Falso kaspa imata apamun? Ñak'ariyta apamun, fracaso apamun. Chantapis wakin iglesiaman jap'inchis. Iglesiapi wakin kuti ofrendapi jap'iku falso billeteta. Chanta yaykumullantaq falso billetes kikillantaq kashan chay billeteman. Ñuqayku bancoman apayku, bancopi sumaqmanta qhawarinku maquinawan. Chantaqa niwanchis chayqa falso nispa nisawanchis. Chayta qhawarispa chaypi pachak dólares karqa. Pachak dólares falso, imaynata uj sientekun? Manchaytapuni chayrayku sunqunchis nanariwanchis, chayta pierdenchisña nispa. Kikillantataq wawqi masis, imaynata qankuna t'ukurinkichis, imata waqaychankichis sunquykichispi, falso kasqantachu, verdadero kasqantachu, imaynata chayta yachasunman? Kaypi nin waqaychaychis, uj oveja karumanta pacha imaynata chimpamusan, ovejamanta p'achallisqa, imata ovejas chayta qhawaspa t'ukurinku, payqa runa masinchis, familianchis chamusan nispa paykuna tranquilo kasanku, pero qayllalla kasan chayqa, khuska kasaspa paykuna qhawarichinku sunqunkuta. Chay chiqa kaq sunqunku imata karqa? Lobo karqa. Niraq qaylla kasaspa aswan allin kasan. Imaynamanta yachasunman kaypi qhawarisun. 16 chisllayninta qhawarisunchis. Ruwasqasninkunejta paykunata riqsisunchej. Imaynata ñuqanchis riqsisunman? Ruwasqasninkunejta. Chay lobo ovejamanta p'achallisqa qayllaykamusan, pero ñuqanchis yachasunman falso kasqantachus chiqa kasqantachus. Imaynamanta riqsisun? Poqoynin nejta nin. Jinamanta oveja hina p'achallisqa kasaspa chaymanta nacen wawan. Chay fruto imataq nacen? Ovejamanta vestido, pero ukhunpi ima kashan lobo. Huch'i lobituchu nacikun? Huch'i lobito nacikun. Chay lobito imata ruwan? Chay huch'i lobitoqa un chúcaro, mana jap'iy atinchischu. Hinaqa jap'iy munaspayqa t'unanqa tukuymata. Chayrayku poqoynin niqta ñuqanchis riqsisunchis nin. Kunan paqarinpipis chayrayku ñuqanchis makinchista uqharinchis, phiñakunchis, kapuwanchis rabianchis, phiñakuyninchis, chantapis saqra ruwaykunaninchis kan, chantapis llullakunchis. Ima niyta munan chay sach'awan comparaspa? Ñuqa saqra sach'as kanchis chayta nimunan. Kunan paqarinpipitaq chayta t'ukuriyta tima ñuqa k'acha sach'a kani nispa, ñuqa ruwani, allin cosasta ruwani, chay hinata t'ukurisunman. Pero Bibliapi niwanchis ujinamanta. Kunan paqarinpi ñuqanchis llullakusunman, phiñakusunman, chantapis huchata ruwasunman, poqoyninchis imata kanqa saqra poqoyllapuni lluqsin ñuqanchismanta. Entonces imaynata nisunman saqra kasqanchista. Kunan qhawarisunchis kaypi. 18niyuqta qhawarisunchis. Sumaq sach'aqa mana atinchu poqoyta, mana waliq poqoykunataqa. Nillataq mana allin sach'apis allin poqoykunata poqoyta atinchu. Ima sach'allapis mana waliqta poqoqpaqa k'utuspa kanqa ninaman kanasqa. Ajinata ruwasqasninkunejta llulla profetasqa riqsinkichej. Pero hinallataq sunqunchismanta lluqsin wakin kutipi, rabia lluqsin, chanta munaykunas, quejas, chaymantapis rimanchis, chanta phiñaykunas. Imarayku hina lluqsin? Imarayku sunquymanta iskay lluqsin? Allin ruway munan, iglesia sirviy munan k'acha, chaymantapis lluqsin phiñakuykunas. Chanta Bibliapi nillantaq uj fuentemanta mana lluqsinchu misk'i yaku ni k'allku yaku nispa. Qankuna qhawankichischu hina kasqanta? Sunqunchispipis kikillantaq tal vez iskaychis lluqsin mana allin y allin kaq. Chayqa iskayachiwanchis wawqi masi chayqapuni chayri ñuqa cristiano kani, Pero tiyan sonqoypi tiyan sirvinaypaj. Pero chay ujninpi niñataj ñuqa aychaypaj kawsay munani. Mayqintaq chiqa kasan wawqi masis? Qankunamanta iskaychus lluqsinkuna paqarinpi uva chay uva sach'achu o khiska sach'achu ujlla kashan mana chay sach'a kanchu wawqi masis. Ñuqa sunquymanta allin saqra 21 chijllayninta ñawirillasuntaq. Mana tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwaqkunachu hanaq pacha reinoman yaykunqanku. Mana chayqa hanaq pachapi kasaq tataypaq munayninta ruwaqkunalla yaykunqanku. Kaypi nin Señor, Señor nispa mask'asqankuta. Kaypi hinata nisawanchis. Mana tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwaqkunachu hanaq pachaman hanaq pacha reinoman yaykunqanku. Tal vez paykuna mask'ankuchu Señorta congreganku iglesiaman sirvisanku paykuna kay runasqa yaykunqankuchu manachu hanaq pachaman? Qankuna yachankichisña respuestata chayrayku mana imaniykichis. Pero aychanchisnata qhawarispa paykuna aychata iglesiata mask'anku Señorta, Señorta mask'aspa Señor, Señor nispa paykunaqa sirvisanku. Pitaq hina mask'an? Creyenteschu, creyentes hina mask'anku? Creyentes mask'anku hinata o mana Diospi creeqkunachu? Kaypi parlasawanchis creyentesmanta. Mana kaypi parlasawanchischu mana creeqkunamantaqa. Kaypi parlasawanchis wawqi masismanta. Wawqi masis mask'anku Señor, Señor nispa. Paykuna mayman rinqanku? Hanaq pachaman paykuna rinqanku. Chiqapunichari ñuqanchis hinata t'ukurinchis. Pero 22 chijllayninta qhawarillasuntaq khuska ñawirisunchis. Qhapusunkichischu? 1, 2, 3. Chay p'unchaypiqa ashkhas niwanqanku. Señor, Señor, manachu sutiykipi sut'incharqayku? Sutiykipitaq supaykunata qharqurqayku? Sutillaykipitaq ashkha milagrostapis ruwarqayku nispa. Paykuna hina ruwasanku, hina ruwasqankurayku hanaq pachaman yaykunqankuchu hanaq pachaman wawqi masis? Imarayku paykuna ma yaykunkumanchu? Qankuna yachankichisña ahí, chayrayku rato kutirichimunkichis. Qankuna ari ari pastor nispa nimunawaykichis tiyan. Paykuna profetizanku ima sutipi? Señorpa sutinpi profetizanku. Chantapis supaykunasta qharqunku. Qankuna qhawankichischu supayta? Qankuna supay niyuq runasta qhawankichis? Ñuqa askha kutita qhawani. Santa Cruzpi kasaqtiy iskay panasta makisninmanta hap'ikuytawan ñuqaman apamuwarqanku. Ñuqaman entiendey atirqanichu paykuna imapaqchus apamuwasqankuta. Chantalla payqa parlarirqa waw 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 nispa parlarirqa. Ñuqa ayqirqani mancharikurqanipuni. Iskay warmista hina apamuwarqanku. Hinata qhawarispa paykuna chay hinallamanta parlariqallirqanku. Iskay warmista mana aguantay atirqachu. Chistoso, ¿eh? Mana hina ruwanaychu karqa. Payqa manchayta qhaparispa waq qallupi parlarirqa. Kay Bibliata ñawirispa imataq karqa? Chaypi nin qharqusqanku supaykunata Señorpaq sutinpi. Chantapis milagrosta ruwasqanku. Ima milagrota ruwarqanku? Chay ciegoqa hinallamanta ñawinta kichirirqa. Chay mana puriq runapis parlarirqa purin. Cáncer niyuq kaspapis sanuyan. Thaniyan chayqa hina milagrosta Señorpaq sutinpi ruwarqanku. Paykuna mayman rinqanku wawqi masis? Hanaq pachamanchu? Hanaq pachamanchu rinqanku chiqapunichari? Manachu? Qhawayninchispaqqa paykunaqa chay milagros ruwasanku, profetizanku, chantapis saqrasta qharqunku. Paykunaqa Diospaq siervosnin kanqanku nispa. Paykunaqa Diospaq instrumento kanqa nispa. Hinata ñuqanchis qhawarinchis ruwasqasninkuta. Pero paykunaqa ari siervos kanku Diospata nispa. Paykunaqa yaykunqanku hanaq pachaman nispa qhawasanchis. Pero Bibliapi nisawanchis ujinamanta, Dios ujinatataq niwanchis. Qhawarillasuntaj chijllayninta 23 ta khuska ñawirisunchis kayta. Kapusunkichischu tukuypata 23 chijllayninta chay qhepapipis tarinkichischu tukuy khuska ñawirisunchis 1 2 3. Chaypachataj paykunaman nisaj ni jayk'aj qankunata riqsirqaykichejchu chinkaychej ñawpaqeymanta sajrata ruwajkuna nispa. Kaypi Señorninchis ujinamanta paykunaman kutirichin. Kaypi Jesús imatataj nerqa? Mana jayk'aj riqsirqaykichischu nispa nenqa. Chaymantapis chinkaychej ñawpaqniymanta sajra ruwajkuna nispa nin Jesús paykunata. Paykunata imata kutichinqanku chanta? Sajra ruwaychu sajra kasan? Milagros ruwayku sutiykupi chay sajra chaychu sajra? Sutiykipi profetizayku chaychu sajra nispa tal vez paykuna hinatachus kutichinqanku. Iglesiapipis kikillantaj pastor tukuy sonqonta hich'aspa pastor ofrendan iglesiapi chayqa manachu allin? Imaraykutaq kaypi Jesús hinamanta paykunata nerqa? Kaypi kashan 22 chijllayninta ñawirillasuntaj watamanta. 21 chijllayninpi kasan chayta qhawarisunchis. Mana tukuy pikunachu Señor Señor nispa niwajkunachu hanaq pacha reinoman yaykunqanku. Mana chayqa hanaq pachapi kasan tataypaj munayninta ruwajkunalla yaykunqanku. Kaypi allinmanta qhawarichiwanchis Diospaj voluntadninta ruway. Pero Diospaj munayninta choqaspa Señor Jesuspaj sutinpi paykuna chay supaykunata qharqunku. Jesuspaj sutinpi paykuna imata ruwanku? Paykuna profetizanku, chantapis ruwanku milagrosta. Mayqinta kasan Diospaj voluntadnin wawqi masis? Kunan paqarinpi qankunapis munankichis ruwayta 22 chijllayninta qankuna qharquy munankichis supaykunata, chantapis milagros ruway munankichis, chantapis sumaqmanta sirviy munankichis Señorta. Tal vez hinata ruwaspa qhawariy atinkichisman supaykunasta qharquspa, evangeliota sirvispa, ashkha imasta ruwaspa. Pero Jesús ima nerqataj? Mana jayk'aj riqsirqaykichischu nin. Qhapakuychis ñuqamanta nispa nisan. Hinapi t'unasqa karqa, choqasqa karqa. Chantapis pitaq yaykunqa hanaq pachaman? Kayta chayta nisawanchis Bibliapi. Piskuna yaykunqanku? Pichus Diospaj munayninta ruwajkuna paykuna hanaq pachaman yaykunqanku. Mayqinta kashan Tata Diospaj munaynin? Hebreos qhawarisunchis. Hebreos chunka t'aqayninta qhawarisunchis. Qanchis chijllayninta qhawarisunchis. Chanta nerqani kaypi kashani imaynachus ñuqamanta qillqasqa kashan libropi Diosniy munayniykita ruwaj hamuni nispa. Kaypi Jesús parlasan imapaq pay hamurqa? Tata Diospaj munayninta ruwajpa junt'a hamurqa. Payqa mana sajrastachu hich'aj hamurqa nitaq supaykunastachu Diospaj sutinpi choqarqachu. Payqa Diospaj munayninta ruwaj hamurqa. Entonces Jesús kay pachapi imata ruwarqa? Qhawarillasuntaj 14 chijllayninta. Uj kuti jaywasqallawan Diospaj t'aqasqa kajkunata chiqan runasta ruwan. Diospaj voluntadnin imata karqa? Dios hamuspa kay pachaman uj jaywasqallawan Diospaj t'aqasqa kajkunata chiqan runasta ruwan. Jesucristo cuerpon mana ima huchayuq karqachu. Chayrayku uj jaywayllawan payqa chiqan runasta ruwawanchis. Wiñaypaj wiñayninpaj nin. Entonces imata ruwanan tiyan? Pay hucha saqrasta hich'ananta, milagros ruwananta Señorpaq sutinpi, ñawpaqta payqa ruwarqa Diospaq munayninman hina Jesucristo wañun kay pachapi, payqa cruzpi wañuspa chay wañuywan llimphuta chiqamantapuni tukuy ñuqanchista ruwawanchis. Chay voluntallata hap'inanchis tiyan, chay voluntata, chay Diospaq munayninta aceptaspa, hap'ispa, chay llank'ay Jesucristoqta payqa cruzpi wañun, payqa wañuspa llimphuchawanchis tukuy huchasninmanta. Hayk'aqkama pichawanchis wawqimasis? Hayk'aqkama wiñaypaq wiñayninpaq nin, pero San Mateopi ñawirispa piskunachus chay supaykunata hich'arqanku, pero paykuna mana yacharqankuchu, mana paykunata interesnin karqachu Diospaq voluntadin. Dios imaraykutaq Jesucristoman hamurqa? Payqa tukuy huchasninchista, huchanchista llimphucharqa. Diospaq ruwayninta qhisachaspa paykunaman astawan imata importarqa? Astawan allin karqa paykunapaq supaykunasta hich'ay, milagrosta ruway, chaykuna astawan allin karqa paykunapaq. Pero Diospaq imataq astawan importante? Kaypi riqsi Diospaq munaynin chayta ruway kasan, hinata Dios parasawanchis. Kunan paqarinpi wawqimasi ñuqanchis Génesis ñawirinchis, kutirillasuntaq chayman tukunanchispaq. Kaypi Dios qhawasqa nin, Dios runasta qhawaspa sara ruwaykunaswan hunt'a sunqunchispi. Kunan paqarinpi nich qhawarinchis, ñuqa ma Dios hinachu ñuqa astawan saqra kani, mana. Pero Dios qhawawanchis tukuy saqra ruwayniyuq hunt'a kasqanchista. Chay runa imata ruwanqa? Wañuchinqa, chiqninqa, adulteranqa, saqra imasta ruwanqa. Kunan paqarinpi tal vez qankuna hina t'ukuriyatinkichis, pero Dios qhawarqa saqra ruwayniyuq hunt'a kasqanta. Ima niyta munan? Chay kawsayta kawsanqa. Chayrayku Dios chay diluviota kachamuy munarqa. Chanta pay pesachikurqa, pay nanachikurqa sunqunta runa ruwasqanmanta, payqa animalesta, qhatatiqkunata, phawkunata t'una wañuchiy munarqa. Pero runas imaynata qhawakunku? Runas imaynata qhawakunku tawa chiqllayninpi nispa. Diospaq churisnin runaspaq ususninkuwan kasarakuspa wawasniyuq karqanku. Chay wawasninkutaq hatunkaray runas karqanku. Paykunaqa chay pacha karqanku manchay kallpasniyuq mentastaq. Paykuna sumaq kallpasapa runas karqanku. Hinata riwanchis kaypi ñawpaqmanta pacha kasqankuta. Chantapis sumaq sutiyuq runas karqanku nin. Hatunkaray runas, kallpasapas. Pero Dios chay runata qhawarispa, Dios imanta qhawan? Saqra ruwasniyuq hunt'allata. Ujinapuni karqa chayqa. Chaypi kasarqapitaq, chaypi Noepis kasallarqataq. Pusaq t'aqayninta khuska ñawirisunchis wawqimasis. Chaywanpis uj iskay kinsa, chaywanpis Noeqa Diospaq ñawpaqinpi khuyakuyta tarirqa. Wataqmanta ñawirillasuntaq. Chay qhipamanta qhawamuyatinkichikchu? Khuska ñawirillasuntaq wataqmanta wawqimasis. Tukuy sumaq kallpawan uj iskay kinsa. Chaywanpis Noeqa Diospaq ñawpaqinpi khuyakuyta tarirqa. Wataqmanta ñawirillasuntaq. Wataqmanta khuska ñawirillasuntaq. Uj iskay kinsa. Chaywanpis Noeqa Diospaq ñawpaqinpi khuyakuyta tarirqa. Kaypi qallarin uj Ima rimayta kaypi ima rimaywan qallarin? Chaywanpis nin. Ima niyta munan? A tukuy runasta kaypi qhawan. Dios ñuqatapis qhawan, pero imanata ñuqa qhawarini? Allin runas, allinta ruwasani. Tal vez uchikitan saqra ruwayni tiyan, pero sumaqmantapuni ruwasani allinta, allinta ruwasani nispa runa qhawakun. Tukuy runas hinata tiyanku, kawsanku. Pero kaypi nisan ni, chaywanpis nin, chaywanpis, chaywanpis nin tukuy runas ukhumanta allin ruwasani nispa. Pero chaypi nishawanchis, chanta chaywanpis nisawanchis, Noeqa Diospaj ñawpaqenpi khuyakuyta tarerqa. Noé chay chhika runa ukhupi tarerqa Diospaj ñawpaqenpi khuyakuyta nin. Qankuna a ver laduykichis qhawariychis, ñawinta qhawariychis, qhawayatinkichikchu? Ama ñuqata qhawawaychischu, laduykichis qhawariychis, chantapis ñawinta qhawariychis. Wakinpata tifrakusan puñuyta munasanku. Ima qhawakun ñawin ukhupi? Wakinpata ñawisnin hatuchis, ñawineta qhaway atinchis. Pero wakinpata ñawisnin mana allinchu kasan, ma chaypi qhawayta atinchisñachu. Diospaj ñawpaqenpi tarerqa nin khuyakuyta. Diospaj ñawisninpi, Diospaj qhawayninqa aterqa qhawayta Dios Noepaj sunqunta. Pero qhawayniypaj ñuqa allin kaspa hinani, aychaman k'askasqa kani kanpis, allinta ruwasani. Mana sapa p'unchaychu iglesiaman hamuni, pero allin kasani nispa qhawakunchis. Ujllatapis killapi chayamuni hina tukuy sunquywan sirvisani nispa, allin kasani nispa qhawakunchis. Mana wasita vendenichu ni ofrendanichu hatunmanta, pero diezmota quni uchika sunquymanta haywani, allin ruwasani nispa qhawakunkichis. Chantapis Noé imata tarirqa? Diospaj ñawpaqenpi khuyakuyta tarirqa nin. Dios runamantaqa saqra ruwaykunas chiqatapuni lluqsin, chay runaqa wañunan karqa, pero hinapipis Diospaj ñawinniqta, Diospaj ñawpaqenpi khuyakuyta tarirqa. Noé chay graciata tarikurqa Diospaj ñawpaqenpi. Amén, wawqimasis. Kunan paqarin tukuy wawqimasis kapuwanchis, qhawayninchis, chantapis qhawarinchis. Pero kunan paqarinpi tukuy chayta chuqaspa Noé kikin ñuqapis munani Diospaj gracianta tarikuyta nispa. Diospaj ñawinta mañariway nispa. Kunan p'unchay uchikitallantapis ñuqa qhawarikuy munani. Pitaq ñuqa kani? Diospaj qhawaynin, Diospaj ñawinniqta pay ñuqata qhawarispa chay graciata tarispa chiqapuni chayri wawqimasis, tukuy wawqimasis chay graciata tarispa, ah ñuqa hinalla kani, kay chiqan kani. Hinapi Noé chayta tarispa graciata Diospi tarirqa Noé. Chaymanta hisq'onchisllayninta qhawarillasuntaq, khuska ñawirillasuntaq. Hisq'onchisllayninta. Uj, iskay, kinsa. Kay hina karqa Noepa kawsaynin. Noeqa chiqan karqa, sumaq runataq chay tiempo runa mita ukhupi. Diosta kasuspapuni ajinaqa pay k'atalla Diospaj munayninta ruwarqa. Pitaq Noé karqa? Saqra ruway junt'a karqa, huchasapa, pecaduyuq, fornicario, adúltero. Pero kay chay hina runaqa wañusqa kanan karqa. Chay chay hina runa desaparecenan karqa. Diospa ñawinninta qhawarispa, ñuqapis pitaq kani? Khuchi. Imaraykupi ñuqa hina tiyani chay sunquwan? Chantapis jisq'on versiculota chayta ñawirispa waj lluqsimullantaq. Noé chiqan runa, chiqan runa ima niyta munan wawqimasis? Paypata ni ima saqra ruwaynin kanchu, mana jucha juchasnin kanchu. Chayrayku nisawanchis Noé justo nisqa. Chantapis chiqan runa kasqanta, mana uj manchayuq kasqanta, chiqan kasqanta, santos. Chanta tukukuyninpi imatataq nin? Payqa purirqa Dioswan khuska. Qhawariychis chayta qankuna wawqimasis, payqa purirqa Dioswan khuska nin. Qankuna warmiykichiswan puriy atinkichischu? Hayk'a tiempota puriy khuska puriy atiwaqchis? Hayk'a kutita? Kaypi nisawanchis Noé tukuy kawsayninpi Dioswan khuska purisqanta. Qankuna iglesiawan khuska puriy atinkichischu? Acompañay atinkichischu iglesiata? Qankuna acompañay atinkichischu Pastor Andresta? Kaypi ninku askhas evangelista ay kay pastorqa manchaypuni nispa sapa rato payqa cambian nispa. Payta qhatinanchispaq manchayta phiñakunanchis tiyan nispa. Qankuna chayta t'ukuriychis. Acompañananpaq iglesiata, qosanta, qosanwan khuska rinanpaq, chanta warminwan khuska rinanpaqpis mana atikunchu chayqa. Qankuna qhawariychis chayta. Noé purirqa, piwan purirqa Noé? Dioswan khuska purirqa. Matrimoniopish uj ratolla machi kusiypi karqa chantari astawan allin astawan karunchisqa kayta munan mamanmanta o tukuymanta. Kaypi niwanchis Noé chiqan kasqanta chantapis Dioswan khuska purisqanta nisawanchis. Imaynata jina kay kawsayta kawsakuy atirqa? Chay pusaq chisllayniniqta chayta nisawanchis. Chay pusaq chisllayninpi Diospaq ñawisnin Diospaq ñawisnin qhawariwanchis, ñuqa chay qhawayrayku ñuqa t'unasqa kanay tiyan. Kay runaqa kasan chanta pay kay graciata tarikuspa jisq'on chislayninta qhawarispa chunka, chunka ujniyuq, chunka iskayniyuq, chunka kinsayniyuq chislayninkama, chunka kinsayniyuq chislayninta qhawarillasuntaq. Noeta nerqa Diosqa noqa tukuchisaj kay runasta paykuna juchallikusqankurayku, imayna jucha kay pachaman junt'an. Chayrayku tukuchisaj paykunata tukuy jallp'antinta. Chayrayku Diospas ñawinejta kay jallp'aman chayamorqaña tukukuy t'unasqa kananpaq. Runa chayta qhawaspa, ashkha edificios tiyan, kay kay pachapi tiyay, kusiypi kay, Noepaj tiemponpi casarakuspa, ujyaspa, kusiypi kaspa, pero Diospa ñawin imaynata qhawarqa? Chaypi t'unasqa kananpaqña sentencia chayarqa. Noé chay Diospa palabranta uyarispa Noema ima sunquman chayarqa? Ima chayarqa? Ñawpaqta Noepis ñawinniqta qhawarqa. Kay pachaman tiyanay tukuy kallpata hich'aykuna. Pero Dios Noeta parlarqa chay pacha, kay pachaman chayamurqa. Ima chayamurqa? Kay mundo tukukunanpaq. Noepipis chayallarqataq kay pacha tukukunanqa. Kunan imata ruwasaq? Imapaq kay Dios kay pachata tukuchanqaña llank'aspa, imapaq chay sirvin? Astawan allin kasan Diospaq sunqun. Amén. Chunka tawayuq ñawirillasuntaq. Qanqa ruway uj arcata gofer maderamanta, ukhunpitaq ruway askha cuartosta, hinaspataq manch'awan lluch'iranki ukhunta, hawantataq tukuy laqrasninta ama yaku yaykunanpaq. Kaypi nisan ruway uj arcata gofer maderamanta nispa Dios parlan Noeman. Imatataq ninqa hina uyarispa? Payqa parlaytachu atinman? Chay madera mana sirvinchu. Astawan allin kaq madera tiyan waj hinata niyman Noeqa, pero Noé imata ruwarqa? Ah, Diospaq ñawinniqta qhawarispa ñuqata pitaq kanman? Manchaytapuni saqra ruwaykunallapuni sunqunchismanta lluqsin, saqra t'ukuykunas, imataq sunquymanta lluqsin? Pero Diospa sunqunta hap'ispa payqa ruwan, khuchunanpaq tantapis pay askhata tardan, pero Diospaq rimayninta uyarispa payqa ruwan. 15 chiqllayninta qhawarillasuntaq, kay hinata arcata ruwanki, sayt'unman ruwanki 135 metrosniyuqta, kinrayninmantaq 22 metros 50 centimetrosniyuqta, sayayninmantaq 13 metros 50 centimetrosniyuqta ruwanki. Kaypi nisawanchis 300 Kaypi nisawanchis 135 metrosniyuqta kinrayninman kay makinchis hina, 45 centímetros 50 centímetros hina kasan uj codo. Chayta yupaykusuman 300 metrosman hayk'ataq chay lluqsinman? Chaypi lluqsinman 150 metrosniyuq lluqsin. Chantapis nillantaq kaypi kinrayninta niwanchis 50 codos hayk'ata kanman? 50 centimetrosman hayk'ata lluqsinman? 25 metros lluqsin. 150 metros aysanninman, chaymanta kinrayninmantaq 25 metros nin. Tukukuyninpitaq nin 30 metros pataman nin. Hayk'ataq kanman 30 metros 50 15 metros sayayninman niwanchis kaypi. Sayaynin 15 metros nisawanchis. Noé, Jehová nirqa Noeta hinamanta ruwanki nispa. Tukuy ima nisqanman Dios chanta ñawirispa, qhipanta ñawirispa nin tukuy imata apaykunki iskaymanta iskay nin qhatatiqkunamanta chantapis phawaqkunamanta nin mana kay hallp'allamantachu. Wawqi masis tukuy imaymana phawaqkunata hina nisunkichisman qankunata. Ni entiende, nichu entiendenkichis allinta? Wawqi masis apaykamuychis tukuy animalesta iskaymanta iskay. Chinata urquta nin hinata ruway. Mana sinu kayta allintachu entiendenkichischu? Qankuna apaykuy atiwaschiqchu chayta? Conejosta apaykuy atiwachis urquta chinata, chantapis allqutapis uña allqitusta urquta chinata apaykuy atiwachis. Pero qankuna leonta apaykuy atiwaqchischu? Cocodriluta apaykuy atiwaqchischu? Chay reptilesta chay qhatatiqkunata apaykuy atiwaqchischu? Katarita qhatatiqkunamanta chaytapis apaykuy atiwaqchis nisuman, pero phawaqkunata imaynata apaykuwaqchis? Dios hina parlasan, qankuna apaykuy atiwachikchu wawqi masis? Pero pichus gracia tariq chay gracia Diospaq ñawinpi kasan, paykuna ujina kanku. Qhawayniyqa falso. Tukuy ima qhawasqay, tukuy ima ñuqaypaq sientesqay falso. Ñuqamanta saqra ruwaylla lluqsin, Imata parlasaj Señor? Chantapis Diospaj qhawasqanta, Diospaj ñawiyninta chaypuni chiqa kasan. Chayta hap'ispa chayrayku kay 13 chisllaynimanta tukuy imata Dios parlasawanchis. Noé kay pacha tukukunqaña, Noé hina ruway, ajinamanta ruway kay arcata, Noé apaykuy, Noé Noé nispa parlarqa tukuy imata Noeman. Chantapis Noé kuticherqa 22 chisllayta ñawirisunchik, chaywan tukusunchik, tukuy khuska ñawirisunchik. Tarinkichischu tukuy wawqi masis? Kallpamanta ñawirisunchis. Ajinata Noeqa ruwarqa Dios imaynatachus payman nisqanman hina. Amén. Noé ruwarqa nin. Imata Noé ruwarqa? Ñawinchispaqqa mana atikuq hina qhawakurqa. Pitaq ñuqa kani? Ñuqaqa ñuqamanta saqra ruwaylla lluqsin. Pero Diospaq ñawinwan qhawarispa graciata tariy atinchisman. Chaymanta pacha kawsayninchis ñuqa qhawasqayqa mana chiqachu kashan. Ñuqa sientisqay mana chiqachu. Tata Dios niwan chay kashan chiqaqa. Hinata chayta hap'iyatirqa. Tukuy animalesta imaynata apaykunman karqa. Chayqa qhawayniy kasan. Tukuyniy. Chayqa falso kasan. Dios nin apaykunayta chay kashan chiqa. Sichus Dios chayta nin chayqa atisun apaykuyta. Dios yanapawasunchis. Amén, wawqi masis. Chayrayku 22 t'aqay chisllayninpi nin ajinata Noeqa ruwarqa Dios imaynatachus payman nisqanman hina. Kunan paqarinpipi wawqi masis, tukuy wawqi masis Diospaq gracianta tarispa Diospaq ñawpaqinpi Noé hina Noé kawsayninpi payqa justo chiqan chantapis Dioswan khuska purirqa. Kunan paqarinpipis chay graciata tarispa Diospaq ñawpaqinpi wawqi masispis justos chiqan kaq chantapis Dioswan khuska purispa tukuy imata allin yachenqa. Kunan paqarin kaykama compartisunchis kay palabrata. Kunan paqarin kanchu Santa Cena. Iglesianchispi uj p'unchay killapi ñuqanchis ceremoniata Santa Cenamanta ruwayku. Señor Jesucristo yuyarispa imaynatachus pay wañu huchasninchisrayku. T'antapaj diácono Jorge Parrado oranqa. Chanta vinopaj diácono Wilber Ríos oranqa. Primero t'antapaj diácono Jorge Parrado oranqa. Orasunchis khuska wawqi masis. Tata Dios gracias ta qoyku. Voluntad kinejta kaypi kasayku tukuy tantasqas Señor. Sapa domingo uj killa paqa ñuqayku yuyariyku imaynachus cuerpoyki t'unasqa kasqanta. Qan kay ofrenda ruwasqaykita churiykinejta quwayku kay hatun regalota santos justos chiqan runas kanaykupaq. Kay t'anta qhawarichiwayku cuerpoykita kunan p'unchaypi hina yuyarikuyku tukuy kaymanta orayku Señor Jesuspaq sutinpi. Amén. Guías zonasmanta diáconos sirvenqanku. Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero Esa cruz do murió mi Jesús por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Sí, o todos ya tomaron el pan, hermanos. O entre los hermanos todavía alguien no recibió. Ya todo allá está, no recibió. Ahí atrás, parte de atrás. O algunos hermanos me preguntaban, ¿no? Recibiendo el bautismo es la salvación, pregunta. Entonces no es la salvación, el bautismo es. Y también algunos se arrepiente es la salvación, tampoco, ¿no? La salvación único, ¿verdad? ¿No? Creer era creer. La muerte del Señor Jesucristo limpió mis pecados todos. Creyendo, aceptando la muerte del Señor Jesucristo, eso es la salvación. Entonces el bautismo, ¿qué es? Era el bautismo. El bautismo es sumergirse en el agua, ¿verdad? ¿No? Como antiguo hombre ya está muerto, ¿verdad? ¿No? Mi persona. Pero después de bautizarse se levanta, ¿verdad? ¿No? Sí, después saliendo del agua soy nueva criatura con el Señor. Entonces desde ahora no es mi persona, sino soy instrumento del Señor era. Mi dueño no es yo. Ese es el bautismo, ¿verdad? No, hermanos, ¿sí? Cuando muere, ¿a dónde deja? Sepulcro, ¿verdad? ¿No? Y nunca más ya busca, ¿verdad? ¿No? A usted saca ese tumba cavando luego otra vez, ya no. Ese antiguo, ¿sí? Antiguo hombre, ¿sí? A través del bautismo ya murió, ¿sí? Luego, nueva criatura, Jesucristo mora en mí, ¿sí? Jesucristo me va a guiar. Entonces ahí algunos hermanos preguntan, ¿sí? Entonces ahora, si él vino, ¿cierto? Para el vino diácono, o Wilber Ríos va a orar, ¿sí? Oremos. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Estamos muy agradecidos, Señor, porque usted una vez más, Señor, nos da de su misericordia, Señor, a cada uno de nosotros. Gracias, Señor, por darnos esta gran bendición, Señor, que usted haya mandado a su Hijo unigénito aquí a la tierra, Señor, para quitarnos nuestros pecados, Señor, Señor. Cada día, Señor, nosotros estamos muy agradecidos a usted, Señor. Señor, en este tiempo también cada primero de mes, Señor, recordamos, Señor, la muerte de nuestro Señor Jesucristo. Señor, el vino que representa su sangre, Señor. Usted, Señor, sacrificó a su Hijo, Señor, por nosotros. Gracias, Padre, por toda esa obra que hizo por nosotros, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, porque en ella llevó el Cordero de Dios mi pecado y mi condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Ah, el vino también todos ya llegaron a ustedes. Ah, ¿quién falta? Es el vino. Dice atrás, muchos no recibieron. Y hablamos poco, ¿no?, sobre el bautismo, ¿sí? El bautismo no es la salvación. Sí, bíblicamente el bautismo es como sepultar el sepultar, ¿no? Luego el arrepentimiento, también alguien se arrepiente, eso es la salvación también, pregunta, pero no es la salvación. Y arrepentimiento que es como hoy, ¿no? Noé halló la gracia, era. Confiando la mayoría en sí mismo, en su pensamiento. De ahí, arrepintiéndose, mi persona es verdad, ¿sí? Llena de maldad, como Dios dijo, era. Luego de ahí de nosotros mismos, despojándose, arrepintiéndose y volver hacia Dios, creer la palabra de Dios. Igual que como esta mañana Noé se arrepintió, ¿sí? Despojándose su propia vista, no creyendo en su pensamiento, luego creyendo, recibiendo la palabra de Dios. Aparentemente no es real, es difícil. Pero ahí negando de sí mismo recibir la palabra de Dios. Hoy en día mucha gente, sí sabemos, ¿verdad? ¿Qué sabemos? Jesucristo murió en la cruz, limpió nuestros pecados. Así aceptando la palabra de Dios, recibirán la salvación. Pero lamentablemente entendemos, Jesucristo murió Salvador, pero yo cometo pecados, sí. Luego nuevamente confía en mí, en mi pensamiento, cómo real era mi vista, mis pensamientos. Por eso hasta casi punto de recibir la salvación. Pero hay mucho también, regresa como antes, ¿verdad? No antes. Luego como Señor, Señor. Sí. Qhaparsanku, hina mask'asanku, waqyasanku, paykuna t'ukunku, hina ruwaspa hanaq pachaman yaykunankuta. Kunan paqarinpi Bibliapi nisawanchis, tukuy lliw vinuta hap'inkichis, pachaquykichis chayrayku. Uj domingopi qolqe apaykachisqamanta ñuqayku willaykupuni iglesiapi diácono Jorge Parrado kayta willanqa. Sí me rayo en esa parte. Gracias. Y comerás delante de Jehová tu Dios en el lugar que él escogiere para poner allí su nombre, el diezmo de tu grano, de tu vino y de tu aceite, y las primicias de tus manadas y de tus ganados, para que aprendas a temer a Jehová tu Dios todos los días. Amén, hermanos. Informe económico del mes de febrero de la gestión 2023. Saldo al 31 de enero 2023, teníamos un saldo negativo de 40 bolivianos, ¿sí? Ingresos. Este mes hemos tenido un ingreso de 13.932 bolivianos con 56 centavos. Y esto está distribuido de acuerdo al siguiente detalle. Diezmos, 9.212 bolivianos. Ofrendas, 3.260 bolivianos. Otros ingresos, 1.460 bolivianos con 56 centavos. Los egresos. Y los egresos también han sido, tenemos este monto de 13.872 bolivianos con 56 centavos. En servicios básicos, Tenemos 2.323 bolivianos con 21 centavos, gastos iglesia 50 bolivianos, alquiler depósito 400 bolivianos, gastos pasajes aéreos 5.365 bolivianos con 55 centavos, apoyo iglesias 2.659 bolivianos con 80 centavos, eventos 2.674 bolivianos y otros gastos tenemos 400 bolivianos. Y haciendo la diferencia entre ingresos y egresos, el saldo del mes de febrero es 20 bolivianos. Hermanos, esta mañana nosotros dando este informe económico queremos un poco que ustedes puedan tener un corazón totalmente agradecido al Señor. No sé hoy cómo está su corazón después de haber escuchado la palabra, pero nosotros recibimos del Señor, ¿sí? Lo que nos da, mucha bendición recibimos, pero le agradecemos, nace en nosotros el corazón de agradecimiento al Señor para devolverle lo que Él nos da. Eso debe meditar, ¿sí? Siempre se debe meditar. El Señor, como escuchamos siempre a los siervos, siempre prueba el corazón de sus hijos, ¿sí? Un tiempo nos da mucha bendición, como también Él da, Él también quita, ¿sí? Entonces, por eso nosotros debemos reflexionar, debemos escuchar. Hoy están viendo las finanzas. En ingresos hemos tenido 13.900, casi 14.000 bolivianos. Esto ha bajado casi en un 150% de lo que el hermano ofrendaba, diezmaba, ¿no? Porque antes hacíamos dábamos un informe económico como 30.000, 32.000, así. Había agradecimiento de parte de los hermanos. Muchas veces me han preguntado las iglesias de la misión que están en el interior, porque nosotros a través de la guía del pastor Andrés, nosotros elaboramos un cuadro donde todas las iglesias mandan el diezmo de diezmo, ¿sí? Entonces ahí ellos ven, cuando veían que nosotros a través del diezmo de 29.000 bolivianos es 2.900, entonces ellos veían, ellos pensaban que era de todo Bolivia, si no es solamente de La Paz, ¿sí? Ellos varias veces me han llamado, me han preguntado y me han dicho, ¿cómo hacemos nosotros para poder recaudar eso? Porque ellos no recaudan. Este tiempo hemos escuchado la palabra hoy. Si nosotros recibimos la guía del siervo, como yo cuando le digo, pastor, no hay, entonces pastor siempre me dice, a través de usted también trabaja Dios, entonces usted doble rodillas, pida también al Señor. Por eso yo también yo les transmito ese corazón. Hermanos, Dios conoce hasta lo más mínimo de nuestro corazón. Por eso debe nacer ese agradecimiento de lo que recibimos, ¿sí? Devolverle al Señor. Es para su iglesia. Nosotros damos el informe económico. En ninguna iglesia dan el informe económico. Nosotros, aparte de esto, de este informe que es resumido, si ustedes quieren se acercan, yo les voy a desglosar qué es lo que hacemos. Aquí, como dice servicios básicos, hay un monto de 2.323. Nosotros tenemos que pagar el agua, tenemos que pagar la luz, tenemos que pagar el gas. Entonces, todo eso está incluido en eso, ¿sí? Entonces, por eso, hermanos, yo este tiempo pido a sus corazones que no se aparten del Señor y que si quieren probar cómo Dios trabaja, realmente es tan misericordioso, prueben, ¿sí? Prueben al Señor y realmente el Señor les va a ayudar bastante. Por eso decimos al final, el del versículo que hemos leído, que debe haber en nosotros el temor a Dios, ¿sí? Porque así como Dios nos da un trabajo, y si nosotros nos alejamos de esa bendición, también Dios quita, ¿sí? Muchas gracias, hermano. Se informe de la economía, ¿no? De este mes, anterior mes, o también, o, tal vez pregunta, también duda, ¿no? Qayllaykuspa tesoreroman watuyta atiwaqchis payqa nisonqachis imaynatachus apaykachakun chayta. Chantapis tableropi tiyan imaynapichus imapichus gastakun chayta qhawariy atiwaqchis. Chantapis mañani Apoyanallaykichikpuni kay evangelio kay gastayku kay Bolivia kay ofrendaykichik nejta tukuy nejman Boliviaman chayanchis tukuy nejman kay evangelio chayanchis anuncios willarisunchis waqi masis allin kaj anuncio kashan ofrenda jallp'a rantinanchikpaq chantapis ruwayku chay jallp'ata rantinapaq chaypi waqi masis ofrendashallaykupuni chanta reunión kapuwarqayku tantakurqayku dueñowan ñawpaqta manaña payqa vendey munarqachu kunan watiqmanta Diosta gracianta quwanchis sunqunta kicharispa pay negociayta munan paypis mask'allantaq imaymanatachus ñuqanchis pagay atisunman rantiqay atisunman chay jallp'ata chayrayku wawqi masis orallaychispuni chayniqmanta chantapis kallantaq décimo octava convocatoria seminaristaspaq chayta wajyasallaykupuni seminariota seminarioman yaykumunankupaq chaypi necesitayku testimonio salvacionmanta Diospaq wajyasqanta chantapis entrevistan kanan tiyan chanta ñuqayku payman willasaqku chantapis invitallaykutaq campamento de inglés kanqa danzamanta ima kay killapi chunkamanta 12 p'unchayninkama marzo killapi Chile suyupi CLFpis kallanqataq chunkamanta 12 kama Chilepi chunka p'unchaymanta 12 marzo killapi pastor Moon Bonsin pastor Daniel Ho Perú llaqtamanta ima tukuy wawqi masista invitayku chantapis hawapi chanta Chilepi tukukusqanmanta abril killapi kallantaq CLF chunka killamanta 13 abril killapi chaypi tukukusqanmanta Mexicopi kallanqataq 14manta 16 kama kanqa 17 abril killapi Angelesmanta kallanqataq Atlantapi chanta Angelespi kallanqataq Mexicopi ima chanta ñuqapis matrimoniowan viajasaqku kay 7 marzo killapi Chileman risaqku wakichik chay campamentota CLFmanta chaymantapis kallanqataq abril killapi Angelesman rillasaqkutaq chayman wakichik rillasaqkutaq chay CLFta ñuqa mañani oranaykichista chantapis kallantaq estudio bíblico pastor Oxuparwan kunan San Mateo librota chayta transmitisayku chay Cristo TV nejta martes 7 phani tutayaypi sábado 6 phani tardeyaykuypi hermanos wawqi masis qankuna invitay atiwaqchis familiaykichista chantapis kunan tarde kallantaq 15 phani tardepi kapullawanchis culto normal kallantaq wawqi masis invitay atiwachis familiaykichista kunan kaypi waturisqaykichis kunan paqarinpi pichus hamun kunanpuni makiykichis uqhariy atiwaqchis pistas hamunku por primera vez iglesiapi culto tukusanña paykunapaq kapuwanchis kay predica uyariytawan imatachus watuy munankichis imachus yachaqay munankichis ñuqayku ima parlariyku imantachus salvación tariy atiwaqchis chaypi uchhikitantawan qankunaman nisonqachis kay tukukusqaytawan ama usqhay wasiykichisman kutiriychischu chanta waturiychis jinapi Diospis gracianta qusonqachis wawqi masis tukuy obreros ima yanapayta atiwachis paykunata apayta atiwachis chay aula de evangelioman chay aula evangeliopi kunan evangelista José Poma kasan chantapis diácono Fortunata chaypi kashallantaq hermanos diáconos obreros ima paykunata apay atiwachis paykuna uyarinankupaq tukuy ima tukusqantawan kapuwanchis reunión grupal kurajkuna tercera edad chanta casados casadas chaypipis kallantaq encargadosnin kaypi wakichisanku chayta waturispa qankuna tantakuy atiwaqchis casados casados puni kaypichu kasankichis casados makiykichis uqhariychis casados tukuy casados uj kaq pisopi kasan tukuytawan usqhay wichariychis bañollaman riychis chaymanta usqhay wichariychis chaypi tantakusunchis ñuqawan tantakusunchis parlay munayku chhikanta tukuy casados chay uj kaq pisopi oraspa tukusunchis Tata Dios kunan paqarinpi uyarispa palabrata Diospaq palabranta uyarispa Dios qhawarqa runasta tukuy saqra ruway junt'a kasarqa kay pacha chanta payqa Cheqa chantapis manchay saqra ruwayllapuni runaspaj sonqonpi lluqsin. Kaypipis Noé Señor paypi confiakuspa, pay yachayninpi ñawinpi confiaspa, sonqonpi confiaspa, jina pay kawsasarqa karunchasqa Diosmanta. Pero uj p'unchay pay tariyta aterqa Diospa gracianta, chay gracia Dios qorqa, Diospaj ñawinniqta Noeta qhawarispa, Diospaj sonqonniqta qhawarispa kay cheqatapuni manchaypuni saqra ruwaykunas karqa, saqra ruway lluqsillarqapuni sonqomanta, pero chaypi Noé pesachikurqa, pay chaypi qhawariyaterqa cheqatapuni razonninta, t'ukuyninta, mana cheqa kasqanta, chay chhika tiempota paypi confiakuspa tiyasqanta chayta qhawayaterqa. Cheqatapuni pay manchay llakisqa kasarqa, mana ima suyaynin karqachu, chantapis fracaso ch'usaq kasarqa tukuy ima. Pero kunan Diospaj ñawinninta qhawarispa, Diospa gracianta tarispa, ah ñuqaqa t'unasqa kanaypaj jina nispa pay qhawarikuspa pay chaypi pesachikuyaterqa, chantapis Dios Diospi confiasllapa, Diospaj rimayninta hap'ispa, Diospaj palabranta hap'ispa, Dios payman gracianta qorqa. Chay jisq'on chijllayninpi nin burin este Noé cheqan runa kasqanta, cheqan tukuy ima ruwasqanpipis payqa Dioswan khuska purisqa, kawsayninpi sapa kuti astawan Diospi confiaspa, palabrapi confiaspa, astawan tukuyninmanta yachayninmanta. Kunan paqarinpi ñuqanchispis, kunan paqarinpi tariyku Diospaj gracianta, Diospaj ñawineta qhawarispa ñuqaqa t'unasqa kanaypaj kani, q'ala pantasqa kani, saqra ruwaykuna junt'a, chayrayku Tata Dios, Diospaj palabrallaykita uyarispa, Dios nin chaypi Dios ruwayatin, chayta hap'ispa, sapa uj ñuqanchismanta wawqimasis, Noé kikin, Noé karqa cheqan runa, cheqan kaq pay Dioswan khuska purispa, Dios payta apaykachaspa hatunmanta instrumentonta hina Diospaj, chayrayku pacha qoyku Dios, orakuyku Jesucristo sutinpi, amén. Kunamanta pacha tantakuychis wawqimasis. Oh.